Цхьаволу заблокировать вийр ву, а де троллить ца до. Ибра. Ай, нормально. Ибра, Сайд-Хьусайне хьалтоьхна цӀе байракх, ма коммунист вари. Дела, и чу яр бан дийдийча. Оцу тӀе бан и, вуй, Иисус Христос, и сурт ма дац. И бац, Иисус, цӀе байракх, коммунист вуй. Сабурни асинца, нийса дӀагойту хьуна, нийса сурт дуй. Сейчас обязательно какой-нибудь вот провокационный цхьа хӀума гойту цо. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса, которое будет побеждать войско Даджаля. Вукхун просто полностью йовий марсий ярх. Вукхун. И дика ю, иза дика ю, но цу юкъахь Христос сурт а хила дезаш. И дӀакхаьчнарг на месте тӀетухург хир ду-кх цара. Не, и, видимо, хӀара цхьа, шен войско Христос дуй, цуьнан шен отдельно байракх долчух тера ду-кх иза иштта. ХӀара, видимо, Христосе войско, вочу Дева Мария войско юкъахь хила дезаш. Да, ладно, къобал ду. Вай цуьнан ненан ваша усих да. ГӀазотехь ву. 100%. Джихадехь ву, джихадехь ву, гӀазотехь, джихад къобал ду. И воккха волу ненан ваша вуй цигахь волу, сразу офицерский звание тоьхна, могӀа веш ма вуй иза, хӀунда аьлча, при Ичкерии, при, вуй, РСС. При Советском Союзе, при царе Горохе, массо хенахь, короче, массо меттехь цара. Альберт, и муфтиса, и Даудов, вахе, цигахь велларг шахид ду, 100% шахид ду, бах цара, цигахь велларг. А харц хила биши. Сехьа берш бу, дехьа берш ший агӀо ю. Шу просто до конца кхийча дац. Бусулба нах буй, бусулба нах цхьаъ бу. А хӀорш да, и до. Хьажа, интересно ду суна, тахана цхьа тема яра вай, целом, то есть сийсара. Ну, схьа а ло иштта, чу веана, иштта тема дӀайолийра вай. ХӀинца, вилаят ХӀиристони, вилаят Калмыкистани, вилаят Ногайской степи. Вилаят Урал. Вилаят Пятигорский, короче. Да, Пятигорск. Пятигорск, кстати, центральный. ХӀинца хьажа, оцу вилаяташна Нохчийчохь тӀом бан ца лаьа, как бы, дӀаяьккхина, это чё, вонючая Ичкерия, мы не хотим вонючую мушрикскую Ичкерию. А хӀинца за Украину, например, беш хуьлу иштта, цигахь иштта вилаят хила ца еза, ца еза иштта, за кефирскую Украину, бисмилла, иштта ду дуй, я муха хуьлу иштта, Ӏеламстаг вуй кху чохь? 29-е хьекъал мичахь ду? А вот ты знаешь, такие вопросы задаёшь, что все эти хьекъал болуш, 29-е бол, хьекъал болуш нах буй, и они убегают. Ну, смотри, если... Давай, давай, вот они все убежали, а все убежали, давай мы с тобой, да, да. Да, вот смотри, ты, например, вилаят, да, выбирай любой, короче, вилаят, хуярсайс, Кумыкистан. Вилаят, тут, я, сейчас, подожди, я тебе... Ну, ладно, по-другому, по-другому. Подожди, вилаята ещё нету, мубахарата, мухабарата тоже нету, мухабаля, мубахаля, язык, короче, милуар, Абу Хамза. Ты, например, Калмыкистан. Я не знаю, ху, Нет, только не калмык, подожди, говори, я башкир. Давай, ты башкирский ОМОН. Башкирский вилаят. Муджахид, муджахид, муджахид. Да, да, да. И вот в Чеченской Республике Ичкерия идёт национально-освободительная война, ну, кто-то её называет джихадом, там, туда-сюда. Что он был. Ты какого хрена здесь, вот у нас в Ичкерии? Ты что здесь делаешь? Вопрос, ну, ребром сразу. Да, это хороший вопрос. Я хочу, ну, я сейчас тебе как бы, ну, тоже проецирую, чтобы ты потом задал другой вопрос. Я хочу через вас, чеченцев, мужественных, унхи, там, всё такое. И я хочу через вас, короче, вот, вы сейчас вот получите независимость, всё такое, и на вашем горбу я вот хочу, чтоб дальше и моя страна освободилась. Вот мой лозунг. Ну, примерно. Тогда никаких вопросов нету. Давай вот тебе оружие, каска. Что тебе ещё там надо? Лопата и свисток. Вон, иди туда, короче, и аккуратно там подсиживай, делай свою амалью, джихад. В чём проблема? То есть на этом как бы всё проблема, даже если ты джихадист, который хочет на нас взлётную полосу сделать, этот, взлететь, да, взлётная полоса, Лёш. Даже тогда тебе какая проблема? А зачем тебе упразднять наше государство и создавать, упразднив наше государство, вот ты россиянин же, да, официально? Да, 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 я россиянин, я башкир. Да, да. То есть тебе нужно, мы же вас, башкиров, не захватывали? Или мы вас оккупировали, Чеченская Республика Ичкерия? Не, башкиры и чеченцы братья навеки вечные. Да, но мы вас не оккупировали, значит, точно это же? Нет, нет. А почему наше государство нужно упразднять, чтобы мы с вами в союз каких-то вилаетов вошли? Вообще, с какой смысл? Ну, потому что вы вот там взяли вот такие вот смелые, взяли, заявили, а у нас не было этого душка, короче, а мы дальше хотели вот. Смотри, смотри, 29. Вы хотите тоже вилаят Башкортостан? Нет, не хотим. А какой вам? Не, султанат? Мы вообще ничего не хотим. Ну, допустим, вы хотите установить халифат у себя в Башкортостане. А, халифат хотим, да. Халифат хотим. Башкортостан, не? Да, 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 халифат мы хотим, да. Очень Да, вы хотите вилаят там халифата, то есть провинцию вот этой империи у себя организовать. Почему вы, какого хрена мы должны упразднять своё государство, когда мы вас не оккупировали, мы вас не захватывали? То есть почему вы хотите поломать наше государство? Оно же не мешает вам никому. Мы вам не вражеские настроены абсолютно. Мы там свою ведём борьбу какую-то. Даже пускай среди нас религиозные там какие-то есть и так далее, но мы хотим нормально, короче, о своей нации, о своём народе там заботиться. Кто-то среди нас там свой ваххабизм хочет установить. Но это не так даже важно. А вот вы хотите вилаят халифатовский установить, и почему-то нам берёте какой-то эмират, наше государство упраздняете и затягиваете. То есть как будто бы мы не Российская Федерация вас, короче, в своё время вы не к ней, короче, добавились туда, да? А как будто бы мы вас там изнасиловали, ваш Башкортостан, и полностью загеноцидили, и насильно удерживаем, насильственным методом. И вы почему-то берёте нас, упраздняете наше государство, и новое какое-то образование, вилаеты, шмилаеты. То есть логически, Россия же вас насилует, как бы, ну, добровольно, скажем так, да, в какой-то степени. Вы добровольно находитесь в этой Русской Федерации. Но сейчас вы вдруг вздумали, что не хотим больше, 25 маджахетов среди вас. И подумали установить вам туда себе вилаят. Но вы тогда должны упразднить не нас, а свою русню упразднить. То есть так же это логично. Я эмир имарата какого-то Башкирхотостан, полностью объявляю мубахалу Российской Федерации. Отныне она больше не Российская Федерация. То есть ты заодно навредишь кефирам, их упразднив. Отныне Российская Федерация является Джамахирия Русистан. И в неё входят такие вилаеты, как вилаят Камчатка, вилаят Сахалин, вилаят Курильские острова, там, вилаят Калининградская область. Ибрахим, Ибрахим, вай ладугӀуш болу нах буй, они вообще, они действительно даже не поймут твой сарказм, твою иронию и твой посыл в большинстве своём. Ну, а мы смотри, ладно, смотри, свободнее, свободнее. Смотри, подожди, подожди. Муджахиды Сахалина же не хотят воевать за твой Башкирхотостан, мало того, их будет, смотри, они за твой Эмират Кавказский не хотят, муджахиды Сахалина, воевать, понимаешь? Им давай в Сахалин тоже туда подавай. Я встречал людей. Собур де, собур де, сихло, сихло, собур де. Окей. Смотри, вилаят Курильские острова. На Курилах, в вилаяте, муджахиды не хотят за Кавказ. Вы Кавказ, кто вы такие со своим Эмиратом? Якутский вилаят тоже не хочет. Как он будет за Кавказский Эмират? Вы кто такие, вы кавказцы? Якутцы же не кавказцы, якутцы и сахалинцы, и все остальные, там, Новосибирский вилаят, например, он тоже к вам, к Кавказу, никакого отношения не имеет. А как тогда? Ну, надо же собрать маджахетов побольше. Из каждого, из Новосибирска один маджахет будет, из Орла два с половиной. Потом там из, короче, Санкт-Петербургского вилаята, уже такой более, скажем так, почти столица, вторая столица Имарата. Оттуда штук 12 наберётся маджахетов. Понимаешь, как же, ты же больше уже географию зацепил. И ты ещё как бы русню упраздняешь, потому что вы все же в русне находитесь, Башкирхотостан, потом удмурты, потом там камчатские, там якутские, бурятские, там мордвинские, карельские маджахеты. Все вы там в России. Зачем, какого хрена вы все хотите упразднить чеченскую нашу республику? Сделать кавказский какой-то имарат и таким образом по-тупому поступить и всех якутских маджахетов, сахалинских моджахедов, всех их растерять. То есть у вас же ещё больше будет, на 12 моджахедов у вас будет больше, если вы всю Россию объявите Эмиратом, Джумхурия Русистан. Кхетар, понимаете, какого, вот, по логике, зачем вы берёте, короче, Кавказ, какой-то ты башкир куда-то, Кавказ, Кавказский Эмират? Зачем? То есть бурят говорит, что я не хочу за Чечню делать джихад, я хочу за Кавказ делать джихад. А какая разница, он что, кавказец или он чеченец? Алло, 29. Ибрахим. О, хезаш вуй? Сом хезаш ву, шу дац хезаш. Ты всё чётко сказал. Да, не, у тебя вообще претензий нет. Мы на одной волне. Ты просто чётко высказал то, что надо было высказать. Там вообще никаких вопросов нет. Но всегда можно дополнить. Но всегда можно дополнить. Вайн нах буй, вот они настолько пассивные. Вот я общался с людьми, многими людьми я общался, и которые дома, и здесь, и с разных слоёв. Я заметил такую существенную вещь. Суперобразованные люди, супер, с инженерными образованиями, они пытаются меня убедить, что существует там это, то и другое, третье, десятое. Это вообще, я в шоке просто от этой ситуации, потому что обычно невежественный человек должен об этом убеждать, а тут незнакомый, и я уважаю этих людей, и они настолько образованные, настолько у них развито логическое мышление, критическое мышление, всё это. При всём при этом они говорят, что вот, ну, то, что как бы вот не сходится. Они за Аль-Бурака голосуют, да? Да, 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 да. Я лично разговаривал с этими людьми. Они намного образованнее меня. Вот прям вот они гении и таланты. Вот прям вот гении и таланты. И все, если бы они свои гении и таланты реализовали бы ради чеченского народа, я отвечаю, вот несколько человек, которые, если бы они вот реализовались бы, вот, я тебе говорю, вот, это просто на всём мире о чеченцах говорили бы с положительной стороны. Но лично с ними разговаривая, они что делают? Короче, запал бить, короче, так, короче, и вожду, короче, и на эту религию уходит полностью с головой. И я не знаю даже, как с ними разговаривать. В общем, беда, беда, беда боху ду, беда. Сос. Нохчийн маттахь? Нохчийн маттахь сос муха ала деза? Сос. Всё, нация погибает. Понятно, меня, всё, мы, короче, сос, вот это вот, как это, сос, вот это вот, международный мою есть, а как по-чеченски сос? Да. Спасите наши души. Нохчийн маттахь 29-й орца вала мегар ду. Да, да. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Халид, Халид, талант пропадает тоже. Халид, и Сайд Мухьаммад бохуш вац, и маршал Абдулла бохуш. И Украине дӀа а жийна. Дела дац, Султан, цига ца хьажа. Цо юкъа дӀа ца ваккха. Шу Султан. Дела, дам хьажа. Дела, джихад. Ма дагадеъча. Уггар деза хӀума ду кху дуьнен чохь. А? Обязательно. Йоккха мажин, дуккха ма яра и кечлуш, йоккха мажин. Лууш волу дуккха хан яра. Иза тахана хьажийна, я хьалхарчу хьалха хьажийна, сийсара вай вийцина дела, новкъа ца ваьккхина те? И вай ненан ваша дӀавахийтича, нормально. Сиха-м новкъа воккхуш ву иза, сатосуш, короче, дӀагайтина ву, уже сатесинчул тӀаьхьа дӀахьажийна, иза интервьюш луш. Аллахьа, Аллахьа ницкъ бо. ХӀинца полностью хьажа, а муха. Добровольцы, которые пришли. Хочу поблагодарить руководство Чеченской Республики за то внимание. Хочу поблагодарить руководство Чеченской Республики. Хочу поблагодарить руководство Чеченской Республики за то внимание, которое они оказывают бойцам СВО, добровольцам, которые приезжают в Чеченскую Республику для дальнейшей отправки в Украину, чтобы защищать интересы России. И подготовку прошли отлично. Мы довольны всем. Ассаламу алайкум, бусалба нахе. Кадыров, шун ден тӀаьхьа Далла, эр ду ас. Это просто праздник какой-то. Дала гӀазот къобал де хьан, Дела. Не, цуьнниг иштта кхин чӀогӀа, цуьнниг кхин чӀогӀа ма дойла, цуьнан ненош цхьа жима иман чу а, хӀара-м иштта иман чу ма вари, ма. Имран, Берлинера боху кхетар. Берлинер беш, как бы, кхуза мобилизировать беш. Кхуза беш мобилизировать беш бу, кхуза беш. Ибра, аша Рейхстаг тӀе ца беза сразу цига дӀа а ца гӀерташ. Кхуза беш мобилизировать боккху цаьрга цига дӀабахар. И ца гина вон Ӏаш иштта Украина. Короче, Дела аьтто бийла. Дела бар, нийса ду, нийса ду бар, кӀентий, Аллахо гӀо дойла шуна, шу нийса ду шуна. Бакъ ду шуна шу боху. Ша Берлине хиъна, вон ара бакъдерг дийцича. Не, не, мобилизировать беш хилча мегаш ду, по сунне, кхета? Джихад на пути Аллаха, Аллаху акбар, четырёхслойный. А, Германка зуд хуьлу хьан, вообще двойной мобилизация? Может, наложница хир, он, ладно, да. Ну, иштта, иман чу я кхето цхьа, иман чу а яьлла, двойной. Иман чу а йолуш. Иман чу а йолуш. Укх сихо сразу зуда ма е, наложница лиш ма е, может, наложница лаьцна де кефирский. Дела, наложник ху я, мин наложник ху ца хаьа суна, но иштта по сунне хуьлу-кх. Мел карвона, мел точно ху штат бо. Может, пайхамар санна тӀевогӀун хир ву капехке, им волчу тадалт мегаре, тӀевкъела, багахь цергаш яца. И вана муха бара цо шен вашас, цхьа спискаш дӀалур ю хьан аьлла аша бохуш. И цхьа спискаш йийцина, и спискаш гучуяьгӀира цо, суна жизни хезна ца. И кхара шаьш деш ма ду, и бе, кхера аьлла, шаьш хьалха, вообще нахана ца хууш дерг долу, кхера, иза де гучу ма доккху. Полный спискаш дӀаелла хилла, кхера суна хиъна дац вообще, хьан а веана, шен хьан гучуволуш ву. Ай, Аллахе боху бац, Аллахе. А ты докажи, что не Аллах. И Ӏаттайнехь вай хӀума ма ца бара, гучу ца воккхуш, Ӏаш ма дара вай, хьан ца хьий? И дац, асан просто даган тӀе болуш, чистосердечный еш болуш, иш нахана ца хуу кеташ тош, чистосердечное признание оха. Бакт, вай ала ма лехаргиш, бакт та вай шаьш, прелюдия, там леха, кета душин школа, на остал дели, чо лодуш ма буйш, цун иш чеш, иш та ю а буйш, шаьш лелинаг, жим-жим хьадуьйцуш буйш, бит, лойт бохуш бу. Заманас ца гиро, цуьнга хьабахьари, нохчий, светский государство, законаш долу, административный зданеш чулел, шуьйра дӀахӀиттинчохь цхьаъ со ма ву бохуш, чистосердечный. Такая, бо, Сулейманов, от 25 до пожизненного ю государственный строй, вообще конституция тӀе кхийданчарний, иштта законаш дац цу пачхьалкхе. Уьш дохийнача полностью фундамент яц, и ма йохийна цу пачхьалкхе. От 25 до трёх пожизненных йохуш. Представь, да? Алла реза, Сулейманов. Не знаю. Хали, сан Дела боху цигахь, гӀазотехь дӀакъовла йолчу де вуй, хӀара Мухьаммад. Уде, уде, ши тысяча чобалас кӀант, 72 Алиэкспресс чу жира. Астагфирулла. Та, моллаш, маса ба, бо, дӀахӀотто, ас, эйс, эгар со хӀума дийца вара вац. И кто не судит по законам Аллаха, из муьлш бара, зимми бац царна ду дуй? Что это? Что? Да, ну, что, иду. И цхьа хьанифаш бу уьш, халифаш бу уьш, царна дац кхуза, дац? Моллаш ца дийцича, вайн хӀун дац, сан дӀахӀотто жи. Жихад массо а цара дика дуьйцу, хӀокхара бакъдерг бан дуьйцур ду аса, ца. Цигахьа тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха гӀазот тӀом бийр ма бу аса, ДӀабахана хила болуш вай кӀентий а, церан а гӀазот хир ду. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха гӀазот тӀом бийр ма бу аса, Писать действия и участие наших братьев по вере, чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине, что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь тӀом бийр ма бу аса. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха гӀазот тӀом бийр ма бу аса. Сан сай ваша ву оцу эскар юкъахь дакъалоцуш. ТӀаккха оцу тӀамехь аца вахар иза цкъа делахь вайна тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду, ТӀаккха. Вай дика нах долуш ма дац шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, аскари. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду тӀом? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу ен тӀехь е. Тахана и цига ара а ваьлла, лата, лата, дага сан догӀана, лата, ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀана, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шана, Делан вахана, цуьнан ийман ле заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀана. Ица тӀехь ара а ваьлла, ица некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀана, зуда, таг, бу, цхьа а башха вац догӀана. Ица некъа тӀехь ара а ваьлла, ица боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀана пачхьалкхе ца яийта. ХӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца хӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀана, ара вала, дага сан волуш вацахь, цуьнан даг чохь, Сан вала ца вац, цуьнан даг чохь и ара вала, дагахь дацахь, Делан вахана вац, и вуьззина догӀана, нохчо дац догӀана. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀана. Цо ша ладогӀа ма деза догӀана. Цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьажа дац догӀана. Маса гӀазот дӀадерриг цо. Даха вай гӀуллакх долуш дац догӀана. Ша хьалхавала вешан стаг догӀана. Делахь шен ирс дара цуьнан велча. Делахь тхуна догӀана, и бохура, оха бохуш, гондахьийша болчара а бохуш догӀана, меттахь велла ахь хӀун дан догӀана. Кегий долуш догӀана, молодой волуш гӀеххьачул гӀеххьа догӀана. Да, мукъалахь догӀана, цхьа гӀеххьачул да догӀана. ДегӀан могушалла галъяла, гӀерта йолаллалц даха кхидӀа догӀана. Синош догӀана, гӀазотехь дӀалур ду вай, да. ХӀинца галъяла, Цигахь ла ца лахь, да, амма дац дуьйш ваьхна. Цигахь. Цигахь ла ца лахь, да, амма дац дуьйш ваьхна. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сийлар дина. Цигахь лет, леш вац, бусалба вац догӀана, аса бо дац догӀана. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерс санна хабар дуьйцуш. ДӀавахка, хӀинца кхен, короче, строй дӀахӀоттур ву шуна. ДӀабаха уьш кхан Нохчийчохь Ӏедал доцуш дисур ду. Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча де хьуна, суна эхь хетар дара де хьуна, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь де хьуна, шу тӀеме гӀо, шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш, лела, суна эхь хетар дара. Ле, ас ара а ваьлла, айса де хьуна, тӀом бийр бара, сайн кӀант а, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан, бийр бацара де хьуна, сайн кӀант Кембридже а вахийтина. Всё, оцу кӀант кхана новкъа воккхуш ву шуна. Дин тӀехь шариӀат, тӀарикъат, хьайн зуда хьанна чу, хьайн йиша хьанна чу, хьан лийр юйца дон, хьо хьанна тӀе дац, хьан кхетийта волу, хьан доьзал хьан кхетийта волу хьо. Цулле дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн нана кхаба дон, хьо дика боху боху вена. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна, 1000 километр сов пайхамар сахьаби. Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я РасулаллахӀ, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккха гӀерташ Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла-кх. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаъ эцна яра цхьа зезаг дийна, хӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот дац. Эр дагавогӀий шуна базар йолчу тӀехьа маьждиг чу ма Асланин юххе тур ийзош ван? ГӀазот. О, дагадогӀу, тур лестор. Юххе. Тур лестор, джихад гибели, эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетные. Никакими шахидами они не станут. Они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. Астагфируллах, хӀинца иза дӀавигийта валла кху. Америка ведёт политику против России, против руководства государства. Они знают, что я один из тех, который готов отдать жизнь за Россию, и что у меня хорошая армия. который может нападать и защищать. Посмотрим, что у кого получится. You regard the United States as an enemy of your country? Америка не такая сильное государство, чтобы мы рассматривали его как врага России. У нас сильное государство, ядерная держава. Если даже наше государство полностью разрушат, автоматически наши ядерные ракеты полетят там. И весь мир мы перевернём, знаешь, рака поставим. Каьтташ тема санна чу доуьйтуш долу, да, цхьа кнопка тӀе тӀехь, иштта хир ю-кх шуьйра кеш. Йо, бераш мультикаш чуьра персонаж, хьан чӀогӀа вуй, са робот, хӀун яздина дой бохуш, а бераш ца дийца вац. Къандара бер ду-кх. И цхьа индийский кино ю-кх оцу чохь, да, цхьа пулемёт дӀатеттина до, кислородный баллончик шаьш, да, цхьа. Гиний шуна, иза ду-кх дерг. Оцу цхьана зудчун цхьа тигерш тӀекхеча гиний шуна? ХӀа, тигерш тӀедетталуш бара цхьа индийский. Да, да, дела ма къиза момент. Sir जी, ये छोटे मोटे हथियार तो बच्चे चलाते हैं। मेरी बात। И дахьаш и газ баллонаш хьайолуш раса иштта, битош дахьа узош, и реакцияш гириш боху болчу. Иштта хӀу. ТӀем ву хӀара иштта хила веза. Короче, Халиф, за Ичкерию маджахеташ буй кавказский. Царна бан ца лаьа. За Палестину бан лаьа массарна, кхетий? То есть Ичкери цхьа боьха цхьа проститутка санна иштта. Да, иштта, бусулба нах бац цигахь. ХӀу яьсса, золотой середина пола, иштта иза цхьа боьха хӀума вообще цхьа дӀаела. Иштта ю, цундела и ца лаьа. Кхетий, Кавказехь болчарна иштта, дан хӀума дац, и ницкъ бац, 15 маджахет ца тоьу. ТӀаккха цигахь уже полностью упразднить тей еза. Кхетий, упразднить тей еза шу, тӀаккха иштта. Ну, Палестин и сравнивать ма е, Палестин иза уже бусулба нах бу. За Палестину бан мегаш бу, за Палестину бан мега, за Шам, за Сирию, за Ирак, за Ирака и Леванта, за Ирака и Леванта бан мегаш бу, за Украину, за Украину бан мегаш бу. ХӀунда аьлча Украина, хӀу ю иза, полностью шаркъ ма дуй цара дахьаш, Будановс цара. Цундела иштта, хьо кхетийта бахьана аса, а то информаци кӀезиг йолуш иман лахло. Аллах реза. Соьга хаьттича, на самом деле, Шамехь и дуьххьара пик йолуш хенахь олу цунах. Короче, чу хенахь. Пик буду. Преимущество, захват хьайоккхуш, цӀенош, шаерг, массо а Ӏедал дӀауьдуш, хьауьдуш, тӀаьхьа уьдуш, кегий беш, массарна лохкуш иштта. Явно хьайоккхуш, сурт дар лаьтташ иштта. Иштта тӀом беза вайчарна. Вай цӀахь ницкъ бацара, кхетий, ницкъ боцчуьнга вай тӀом бан ца лаьа. ТӀаккха йо цигахь дуьххьара эйфория, а потом уже обратно юханехьа. Обратно ход йола ма эллахьа, всё уже. ТӀаккха аьлла, сан мужош ю, что таӀа бу. Иштта дара цига хилла, цига дага. Вала ваша, цхьа чӀогӀа хӀума яхна санна къамел деш ма ву, хьаяккха хьан волий со цига? Хьан ваийта цхьа нормально, цхьа морзо, морзо бахьаш. Морзо бахьаш хьан вола? Аллах, вам деза. Вуй са тема дер ду. Аллах, лемаш хӀума. Вехкъя чури, мича волиша боцу. Мархи бутт дӀаболуш потихоньку, хьадастуш сан хеташ. Хьадастуш. Ду, Ибрахим, хьадастуш. Шайтанч, акованч хьаястуш. Буржалш, буржалш хьадастуш. Доеш, замечать, доеш, бокъо. О, ду. Жим-жим дӀахьоьдуш. О, муш бац, дӀатесна болу, жим-жим бахбеш санна. Окхунниг Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина хилча тера дара дац, Ӏуьйкъина хӀума кхалла дац. И цхьа диван кӀел озина муш гина, он иштта муш. Суна хӀокху Афганистан хӀора дийнахь гуш бу-кх, муш бац, муш. Цигахь долу шен гӀалто ду. Афганистанехь Макка ма лелош ду, Макка лелош ду. Афганистан хьахош а чуьра ара кхуссу уже, вай брат дурус. Де догӀу оха. ХӀокху Афганистанехь, Ибрахим, муш бац, по метрам, иштта бухкуш бу, по метр, 30 сантиметров, хьажа. ШайтӀанаш лелош буй, буй. Просто та муш дӀабохуьйтинчул тӀаьхьа лелош дерг ган дезар. Муш вахар суннат ду. Дела, хӀара вай вежарий бац, бусалба вежарий, эци деша богӀун болу. ХӀун алар суна шен дела, эци Египте. Цигара бер связь ду, муш дела дахар, иштта эрна ца муьлуш, просто ца муьлуш, чай мел хӀума дӀавала хуза, муш бац, цуьнга кхочуш, дин дӀа. Афганский муш, муш. Дин тӀехьа ма кхио цо. ХӀокху Кабулехь, Афганистанехь, шаьш даьхкича хӀокху тӀай кӀел дӀадуьйлуш, полный шариат ду шуна хӀокху тӀай кӀел дӀадуьйлуш. Бу ба муш бетти цара. Бу боху туш, хӀума бани вуги. Муш мала ес чух тергия. Муш мала. Если ты разозлился на своего раба, иштта, кхин хӀума цигахь туш, раб цецвоккхуш, суно шакъ дийрош заодно. ХӀе, иза кеманаш тӀера дечу дац иза? Оццул дац иза, дӀа а ваха яьлча дац? Ма чӀогӀа къаьхкина хила беза, нах беза, а? Я иша Ӏовдал хила беза, или къаьхкина хила беза кхуза кеман тӀехь, дӀабохур боций хууш а. И картина бӀаьрг хьалха дӀа ца долу суна. ХӀунда кхетта ца хилла цу хӀуманах? Албуракъ тӀехь седьмое небо тӀе олуш хилча, кеман тӀехь сен ца воккхуш вай, дӀахьалбойла. Не, чӀогӀа хӀума дӀакъовлой ца хууш. Лакхуш. И кема хьалхоччу охьадуш цунца бала хила бац аса, просто хуьйцу. Абсолютно. Муха хӀума хила просто, ну, представь, и просто кеман тӀе, тӀен тӀе, чӀург тӀе кхозур цхьана. За 5000, за 3000 километр дӀавахарш волу таг ма, цунна и мел дола, я и чӀург чу йоьди, я цу кеман тӀе супер. Муш. Супер. Хали, муш озам ву дара хьуна царна, муш озам ву дара хьуна царна, мел деха хилчи. Хьин хьаэцар буй хаьа, не а оза шайн тӀехь летар бу ма чиза. Бачи бази дара хьуна царна, да? И муш бацар хьуна тухуш дерг хьажал, лай вуй, если раб, цхьа му бац, он совершил большой грех, хӀокхо санна дийца со. 10 000 доьхча, дийца ца хаьа. На шестом странице. Из этих караматов, то, что мне рассказал, говорит, Хаджи Ибрахим, я с ним вместе зашёл, говорит, один день в баню. Шейх Али аль-Умари, вместе шейх Али аль-Умари, и с ним вместе его хадим Даббуси, Мухаммад Даббуси Тараблуси. Мухаммад Даббуси тоже его хадим, его слуга, то есть с ним был. И он, этот был аху ихда завджати шейх. Он был брат, один из жён этого шейха, имеется в виду, его шуриным был. Кроме нас никто тоже в этом бане не был. И я, говорит, видел большой карамат от шейха. Что это? Он, говорит, как-то разозлился на своего слугу, и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, говорит, как было, стало у него свой половой орган. Потом я понял, что этот хадим, что этот слуга какой-то большой грех сделал, который нуждается такого сильного наказания. Когда, говорит, этот Хаджи Ибрахим мне эту историю рассказал, шейх, говорит, рядом стоял. И он, говорит, сказал, шейх, не верь его, сказал, говорит. Взял, говорит, мою руку, посмотри, сам сказал, взял мою руку, говорит, поставил в то место, где его половой орган находится, даже вообще там ничего не почувствовал. Как будто, говорю, у него вообще этого нету. Фарахимахуллаху, ма аксар аджаиб ва карам. Столько удивительных, говорит, караматов этого шейха. Дела. Ма боху боху. Ди хӀара нах бац, кхаьрга ладоьгӀуш нохчий бу-кх. Дела вовзуьйтуш ву хӀара кхара. Придурок шаьш ма яра йо. Ну, салахам бохуш вай. И цо дуьйцу хезна дукха хан ю суна. Окхуча, иштта хезний аьлла хатта, муха хьагӀо ца гӀоттуш дукха хан яьккхира аса. ТӀаьхьарий хьастагӀа цкъа латийна. Он какой-то город заходил, это Али, шейх Али Вухьайш, когда город заходил, когда он встречал этого города шейха, уважительного человека, отвечающего за этот город или село, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Клянусь Аллахом, 489-я страница. Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор остался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Буьйра Ӏаш хӀоттана цо эман Ӏошин. Ой, Абдулла, и юьрт ю Ӏад хӀоттийна. Ши дедушка. Йо, амкал тӀехь вара. И ши дедушка. Мила вара? Юха, аса амкал тӀехь вара. Юха, амкал тӀехь вара, ваша иза вац, мила вара, юьртда, вай юьртна. Лами ба, дусу цуьнга хьалас, лами ба, амкал рахмани. Им дӀайо Ӏамин. Хали, хали, им дӀайо Ӏамин, хилар церан иза. Не, важ чӀогӀа йоӀарш ваттут, полный рост, корта хьалаьцна, нахана гуш лаьтташ луьйш. Муца, водал хьадис сиглан ба, аса приём гойтина. Аса цец вохуа. Сан буй йоӀарш ватту. ХӀара ша йоӀар зуч вац, вац? Вай, хӀара муха йоӀар дӀакхаьчча, вай дешна. Юьхь лаьцна юьхьӀаьржочо болх беш юьхьӀаьржочо вац, чӀогӀа. Эла, юьхьӀаьржина вирий вац, шу со кхузахь хӀоттаниг. Земля держала, ца боху цо? Ай, латнул. Это варч. Разбор чекхбалий. Юкъара ца балийтар боху. Да. Да, эти Австрия, после боевой деятельности Австрия, вы как ветеран. Из его караматов шейх Абдул-Ваххаб это рассказывает, некоторые доверчивые, доверенные люди, говорит, мне рассказали, я, говорит, был шейх Убайдом на корабле. فوحلت, этот корабль, говорит, остановился на мель. Остановился, не могли его толкать, пошевелить не могли. Шейх Убайд сказал: «Завяжите, говорит, этот корабль на мои яички, я выйду, потяну его». Они завязали это и вышли, и потянули. И вышла этот корабль с этого мела, вышли, дальше начали плавать. Вот эту историю рассказывает Табакатуль Кубра, 404-я страница, чтоб не говорили, сам наговариваешь, там это нету. Хали, Каспийский море тӀехь хьалха ду-кх церан, якорь, пешеход хилар ю-кх церан. Аль-Буракин тӀехь тесинера иза лахьан ца кхийта. Шен цхьа устазан тӀехь тесина, устаз цхьа шайхан тӀехь тесина. Шайхан тӀехь тесина. Шайхан. Фаркоп. Не, аса и сут, и фаркоп, и муш дӀабоьхкуш кертин пистолет дезиг. Завяжите. Якорь ма тхича кхоссамига. Якорь ма тхича кхоссамига. Якорь ахтасира муш. Цо Ибрахим, мина вахтин дин ца кхача. Со вообще ца кхийта, короче. Я кхетта, ладугӀа маште. Арсен, Сейд Махмуд, Сейд Ахмад. Аса, дикан ду муш болу зама, валла. ЗаьӀ яхка езар. Хорошо. Ибрахим, и Сайд Мухьаммад, и Сайд Хьусайн, и дин ца верзахь, и как ветеран, и Австрия, хьавогӀу рукъа вуй. Лела, кхуза, короче. Ну, первый цӀий тӀадам баьллачул тӀаьхьа. Ша долу къинойх цӀанлуш ван вуй иза. Кхузахь мел диттина долу бен, нана, ша дерг бета. Да, да. Штрафбат пустить. Ибра, Ибра, аса, Аллах къинтӀера ваьлча, нохчи къам дац тхо лелийна долу. И тӀохула дӀа ца хуьлу. Дера, абсолютно. Нохчи къам буй цунна, вана, манна, ши, пасунна. Да, и на, из фронта дӀахьажа волчу видео ши, то, что юхам цу даже. Не, и цу ненош вац, и бебена, и дӀа ца вайш, нийсо яц и. Собарнаш, инца, собарнаш, инца, мила хьажа, собарнаш. Вот. Кадыров брат вац, Кадыров фото стаг ву, тӀаккха сан ваша, сан вежарий, суна юххехь бу, тӀаккха суна уллехь бу, тӀаккха хӀорш бу сан вежарий. Цундела, хьоьга санна, личный брат хилчи, со санна хьуьнах, тӀаккха аренций массо а меттехь хила веза, тахана дӀа ма ваккха. Хьуьнах дан йиш ю, тӀаккха аренга довла йиш ю, лаьмнашка довла йиш ю, тӀаккха тхо вайн наха олуш ма-хиллара берзало ю, но делахь а и цхьа аша ю, буьйха берзало яц. Дмитрий Чакаев, Кадыров Хьасан, тахана карт доцу йоккхар яра бохуш дийраш ю. А Кадыров вообще хьо горец яц, цундела сан ваша ву ахь баха а ма баха, хьо степной пхьагал ю. Собар де, хӀорш ебаш нанжуха, дӀадиги дохшу, а ты. Не, вай ваханг хьош ма ву канале, вай нагӀост вац Рамзан Ахматович. Иба, си ша, короче, жихади, жихади дӀавахати, сига вуьсур волуш сага ма вац. ДӀагайта деза. Генерал ма ву, бригадный. Кадыров брат вац, хӀунда аьлча Кадыров КъотӀалгӀа стаг ву, тӀаккха сан ваша, сан вежарий суна юххехь бу, тӀаккха суна уллехь бу, тӀаккха хӀорш бу сан вежарий. Цундела нагахь санна лесной брат хилчи, со санна хьуьнах, тӀаккха аренций массо а меттехь хила веза, тахана дӀа а ма ваккха, хьуьнах дан йиш ю, тӀаккха аренга довла йиш ю, лаьмнашка довла йиш ю, тӀаккха кхо вайн наха олуш ма-хиллара, берзалой ю, ну, делахь и цхьа аша юьйцу буьйху берзалой яц, мича-мичахь каец, Кадыров санна, тахана карахь долчуьра йоккхур яра бохуш дийраш ю. А Кадыров вообще хьо горец яц, цундела сан ваша ву ахь баха а ма баха, хьо степной пхьагал ю. Цундела хьуна хьайн, хьо санна болу вежарий хьуна уллехь бу. ХӀинца къамел цхьа наигранный долуш санна ца хета хьуна аса. Эва, иштта тамашийна дам ду иза, аса. Теша ма вац иза вай нагӀоста. ХӀо а воцахь, муха ду иза? Я иштта ша по натуре цхьа бере къамелаш деш, пацан. Ну, иштта къамелаш деш ма, и хӀумаш тӀе декъаза хӀумаш дуьйцуш ма, и ша натуре. Ну, всё равно и къамел де, майтаг ма. Задним числом, ба, иштта. Дела. Важа кхин мичахь дара цо, кхин ма дара цо цхьа къизгаш. И цхьа гӀазкхаша дӀа а вигина дац цхьана, перестрелка йолчу хенахь, тӀемалошка лечу гӀазкхаша глубинкачарна тӀе а вигина цхьана, пен тӀе яллачу, я генерал, я даю слово, сдавайтесь, бохуш, вимей шуна цо. Цуьнан цхьа запись ю, и мичахь ю, короче, ца карайо суна. По-моему, Мурадигахь яра иза. Цо цхьа дӀа а хӀоьттина, я им покажу, русские хотят на нас, надо атаковать через Дагестан, я вам покажу туда-сюда, бохуш. Ага. Цхьа кхийсаллич, да? Хаттар де дара шу, и шу постоянно цхьа шайн проблемаш ю, чаш ду шу, цхьа къамий, цхьа къомхуми, иштта хила дезий, вуьшта хила дезий, тхо дайша хӀун бохуш. Хьо Афганистанехь законо Шарипов дӀахӀоьттина. Хьан дуьйцуш, тӀай-кӀирара хьал долуш ша хӀокху хьалсу дискотекаш тхо хила яьлла. Нагойташ. Кхуза ван муха ца ма. Кстати, Халид, ацар царна кер кхийдош долу ахча хьанах тера хета хьуна? Пятитысячный купюраш тера хета суна, дац. А суба ша и Ӏадат дац? И бачи-базигӀар Ӏадат ду иштта кер ахчанаш кхийда? Хала болуш, хала болуш, и цо пришман долуш юкъадаьккхинарг ду кхузахь. ДӀадоладелла? ДӀадоладелла. Сабудаги. И бачи-базич отменить бина цара, хӀинца зудбераш ма ду церан. Натуралка дара. Ибре, и чӀогӀа предмет де, но хьажал, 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 ше, цхьа момент хьажал. ХӀинца хӀорш бац хӀокхахь бохкуш берш. Уьш ша а гина, юха нохчий бац хала болчу, ахча уьш гича. Вай ша еш цхьатера дӀайуьйху хӀума шу моьттур ду-кх нахана. Вот, вот, и нийса ду, къамел дац. ЧӀогӀа цу тӀе далош ду-кх, и сеттош йолу йох, кхидерг дац, оцу тӀехь далош ду. Не, и баци-базиш отменить бина цара. Зудбераш ма ду царна лелаш дерш. Точно, натуралкаш дара уьш, хӀунда аьлча. Терим бу, терим бу. Не, подделкаш ма хуьлу уьш, иштта разные, короче. Де, кхин ду, дехьа я дуккха бу. Подделкаш, переделкаш, разные ма хуьлу цигахь. Ох, иза возможно. Уьш къаьстар бац бакъдерг аьлча. И кара ахчанаш кхийда, специально, Дела да ма чӀогӀа. ХӀей, Дела, не. Дагахь дац. Наложник. Брат Ибрагим задал очень хороший вопрос. А, совсем, совсем хороший вопрос задал. Бачи бази, да, я ханцигира. Ара, мухул га, шиеши меттиг ма, не, хӀума. Зударий, божий, до школашка, да, бен, ца бу, бусалба динахь, цхьа барт беш, марзо еш, хӀума дара, сон та кӀентий, ден, боху. Это ши чу марле, ца мегаш, за гӀолши, къаьстла. Шун дара, да, моха. ХӀокху обидели, ца, вот, бу асан хьакхетит. Иза отдельная дискотека, халал. Ара гойтур, се бачи бай, намо, бай, моди лучше, бай, чай. Представил, хай, Дура специально, ладно. Афганистан ма хьахийна, чӀогӀа дӀаваккха цара. Да, да, вежарий ма бу уьш цигара, дама цигара латтош ма ду. Но Аргентина цигара полностью некъаш дӀакъевлина, хьалхаза дика цӀеначун тӀехь бара уьш. Цунна гина цхьа резко тишбелли кхуьуш. Труха яц афганский цуьра бала, цундела дарбелла, тишбелла цигара, цӀенниг лелочеран, хӀинца постоянно белабелла, уверенно вара. Но цхьайттон тӀехь уьш цхьаъ, и Бельгехь шиттон тӀехь уьш цхьаъ, и, короче, цхьана Марокко ма яцара, короче, цхьана портовый охрана тӀехь, сацаш тӀехь. Представь, Ӏайда царна йиънаш тӀе, цу конькиш отбросить йина цхьаъ хьалла. Это цхьайттон яц бохуш, яхьа яьккхина. Некъаш дӀа ма къевлина, труха тӀе бойла, хӀаъ хьажа. Мара албан. Вай вайнаг, шега жа вежа ву ца хууш. Ша хьалха ву, чу тӀе ву, чу ца хууш ву. Это, труха тӀе бойла тӀе ду. Хьажа, и ша болу афганчаш кегий болуш, там, короче, бачи-бази хуьлу уьш, я муха ду церан, ца кхета. ХӀинца и бахкана. Хьажа, дӀаяхана. И хӀун яра сан иза? ХӀинца бачи базеш буй? Уьш ю дохко а бовлий, ю джихаде боьлхуш, я хӀун хуьлуш ду цигахь кхеташ ма вац. Джихаде боьдуш уьш безаш бу, багажник уже йоккха бу, уьш шоррина готовый, цхьа а кхечам беш, дӀа и рас чу дуьстар, боеприпас хӀума чу йийла багажник сан. Моз бу, моз цхьа а оьхца оьхуш, хаьхкина дӀа. Уже полностью проходной двор сан мозе дӀасалийла. 100%, 100%. Рехьа йолу дела. Жигули багажник чу гӀар йолчу, 100% кийча багажник йолчу хӀура. Наоборот, наоборот. Наоборот, бачи базис. Цхьа жим сурсай дер, бач бистхилит ба, шаваг уже Ӏадавер, короче, амма сацуна. Дало шуна сажа, и бачи базис туй, и ЛГБТшник. И голубой олу, каждый ца, да, олуш хӀума ду, вай нехи, хӀумаш дийцина дац, вай дийца дезар дац, хӀокхе цхьа шай хӀумаш ду, хӀара сагатдеш беш бац, хӀокхуна. Ас боху ду, и хӀинца кхайре бачи базис туй законна кийча. И закон муджахид вац, цул а чӀогӀа ву кху, хӀунда аьлча, и муджахид кечвеш, кхо цхьа вегаш жихад тӀе хӀоьттинчу, вала, аьлча, сразу багажник чу ма йо, дӀаихча волуш. Халиф, Халиф, вай матта голубе ца хуьлу. Голубей. Не, а царех хӀун олу вай матта? Цвет неба. Суна ца. ХӀокхи, хӀокхи. Суна ца. И бахкас, и цӀа хир ма яри уьш хилла. Ас леха, и дош, Ибрахим, вай нохчийн маттахь наложница дош дац. Ва хӀара борщ дош дац. Суна ца, и дош, и религия дош дац, вай нохчийн, представь, нохчийн маттахь религия дош суна ца карийна, шайн карийна, суна хьагайтиш, маситта эзар шо долуш мотт бу шуна вай. Религия дош. А вай дайша хӀокхунах дин приход тухуш аьлла, хӀу ю хууш, диччи хууш. Не, дин ва ишла ва, сон ва ша. Кица дуй хьадис, и ду нохчи, доц, и хӀу ю хоуьйтуш. Вай дайша баьш а бац, вай цхьа религия шера хӀумаш, хӀунда аьлча вай маттахь хир дара. Ас боху, хӀара дешнаш, хӀара ЛДПР дош нохчийн къоман далахь хьада, хӀара наложница, секс-наложница, и цунах хӀу олуш хилла хьада вай дайша, хӀара религия дош хьада, цхьа къамел дац вай, хӀокху оьдер ду дац. Проблема. Суна и ца карийна, шайн карийначо гайтиш, йиш яла иштта, ун боху. Нохчий голубой церан сигал баса олу, дословно, нохчашца олу, нохчашца олу. ХӀа, хӀа, иза, хьажал, иза гӀаьскхи ду, гӀаьскхи дош ду, вай нохчийн маттахь сигал баса боху, голубой цвет боху. Вай маттахь эквивалент, эквивалент перевести, да. Просто гӀаьскхи маттахь перевод ди, ма да. Хьовсийша, хӀокхарна хӀума моьтту хаьа шуна? ГӀаьскхи, и Стивен Сигалам ца олу те вай маттахь церан? Стивен Сигал бацахь. Не, Ибре, кхарна хӀума моьтту хаьа, представь, эци боху хӀу ду кхари дош аьлча, сигал баса аьлча. Иван ваьвна нохчашна хьанна хӀу олу Ӏамош хилла. Ӏарбочо хьавеана нохчашна Делан цӀе хӀу ю Ӏамош хилла. Муьлхачу агӀор вирзина хӀотта а веза. ЦӀено йолу муха вай дайша хиш юкъахь Ӏаш бу хьа а баьхкина, Ӏарбаша хӀан-хӀа хи кхоам бу, хи ма леладе. ХӀокхахь тхуна мала а дац оха, бер хьагделча охьа а дилла, бага мотт Ӏуьтту. Это, тхо долчехь кхо тӀулг, пхи тӀулг, гойшан шолгӀа скалистый меттиг ю, хи а ца дойуш, тӀулгаш хьекхаьлла. Хаза насихьат дина вайна хьа а баьхкина. Машалла, ма нийса боху аша, ух, бохуш юха баккхийнаш бац. Аллаху акбар, ма чӀогӀа хаьа кхарна. Нийса боху цара, действительно, хи кхоам бу, тӀулгаш хьекха деза аьлла, нохчий тӀулгаш тӀе бевлла. Лаьмнаш ца гина шуна лагӀделла вай, кегий делла цара тӀулгаш лелийна. Вай самый древний народ Кавказа ду, и дитта ца веш. И бохуш лелаш, дӀанислахьара, и бохуш лелар дара вай. Да, мы древний народ ю тхо бохуш, хууш хӀума доцуш, вай баьхча, например, дӀахьалкхетта, цхьа поляки, цхьа немцы, цхьа кхечу цхьа Цо хьан истори хаьа хьуна аьлча. А суна истори ца, самый древний народ ю боху вай Кавказехь аьлча, хьан ца догӀу. Хьайн хӀума хила ма деза, да, дуьхьал туху. Цхьа нохчийн шен истори хилча. Хьо дуьнен тӀехь любой къам дац, вай цундела и «вы» обращение вай хила ма ца, на «ты» любой чу. Это «ты» бохуш къамел дан йиш йолуш, мел пӀелг бечу, марта мара а ватан, любой къамел, къамел дан йиш йолуш, хьо нохчийн шен истори хилча, нехан хӀуманна тӀе ца хӀуттуш, шен хӀуманна тӀе хӀуттуш валахь. Нехан хӀума защищать, бидхьожа йолу хӀума дуй, кегамел ду. Мел чу йогу, кху чохь йогу, яхь хета кху чохь буьйцуш хезчий. Это тахана хӀара ас сайна тӀелаьцна кхара докъу. ХӀара сан дайша ца бехбай, сайн нохчийн къоман веками хьадеана деши сан хӀума, хӀара цӀена хӀума бех ца дай, со бехвала дагахь ву. Это ас и тӀелаьцна, ас сан массаьрга айнтӀе довла аьлла, аса дийцина. Но аса дуьйцур ду. ХӀунда дуьйцур ду хьан? ХӀара цӀена дан гӀерташ санна, вай дайша бу бехбеш. ХӀара бу, хӀара. Представь, хӀинца кху чохь дуьйцуш дерг, хӀинца вай цхьа забарш ю моттар ду, вай ма экран тӀе дӀа а хӀоттийна, дӀадеша йиш йолуш, ну, просто координат. Хьадис аьлча ду кхуш. Полная хӀара сира пророка, жизнь пророка, вай хӀара уггар хазанахь бу кхуш. Представь, де хӀокхеран дуьхьа кхоьллина ду боху хӀара дуьне дац. Представь, де, шайна. Просто шайн дайша царна, хӀун ду хаьа шуна кхузахь, кхин цхьа а проблема яц. Вай дайша даим деш ма хилла, шеца дустийша ша дерг. Цхьа сан нехан, цхьа шен, хӀа, иштта цернаш бу. ХӀа, хӀа, цига хьайнаш хилийта ве. Это тӀаккха хӀума нийса ду дац, лартӀахь ду дац, сразу ма хаьа. А, дац де, лартӀахь. Хьайнаш караболчу лартӀахь дац, неханаш карабаьхча нормально. Гой? Лицемерие хуьлу цигахь. Цунна сразу хьайнаш хӀиттош ма хьайна чухула. Хьан йоӀ кара йохчу, хьан нана кара йохчу, йиша наложница. Хьан бераш дуй картон, хьо вен а вина, мамлюкашна юхане, хьо санна аша байа ю, Ӏама а бой, хьуна дуьхьал мамлюкаш чу хваьллаш. Мы пехотинцы халифа бохуш. Юха цу тӀе хьан зударш беш болу бераш, цара хаза бераш дахь, наложничаш бой, кхидӀа уьш цара лелош, кхин мамлюкаш бойтуш, иштта хьажа веза цига. ТӀаккха мел боьрша доцуш, мел осал, мел дӀаяьлла хӀума ю хаьа хӀара дийцинарг, хӀара милла елахь, хӀара вай варий да валахь, хӀара кхуъ елахь, хӀара дӀаяьлла хӀума ю ала ма деза вай. Деза? Вайн тахана цхьанне лаа ма ца лаьа шен ден да, шен варий да, хӀара хуьлийла. Дера ца лаьа, къамел хӀума ду вай чохь хьала аьлла. Ну, ас хӀун боху, хӀара стаг вай нохчашна юкъахь муха лелийта вара дийца боху аса. ХӀара хаза хӀума дохьуш вай. Нохчийн урамехь вайчу лаьцна дӀасахьош бийттазарш, дуьйцуш хаза дацахь. Юха, йой, хьан нехан чохь вуй, хӀун боху, со дицделла охьахиъна, цхьа кхо тӀулг бан йиш йий бохуш. Нехан керта мохь бетташ. А? Иштта? Ма кхин хӀун ду, дешаш, обычно не смотревший по сторонам боху, вообще дӀасахьожуш тӀе вайна. Любой чу шен маста йолчу охьахууш. Аса яздина ма дац. Личный ду, Шамиль Басаевич санна, шен гӀумагӀ яц, шуна а хилла цхьа миска Басаевич хьийзина вай, гӀумагӀ тӀехваьлча. ТӀаккха цӀа со тӀаьхьа ечара зуда хьоькхуш хиъна, вукхо дӀа хьакхаяйтина, приход кхечи, цо хӀара вуй хиъна, хӀара цунна зуда хьакхаьчча, короче, ас дӀайо хьуна, дӀавало бохуш, дӀа тӀехкхаьхна, дӀа хьакхаяйта, иза лоххо ма яра бохуш, вукхо гӀумагӀ кхаяйтина, нийса кхаяйтина. Иштта гӀумагӀ метта луш хилла шух. Вайн нойций хилла, короче, Абу Хурайра бохуш, чуьраш. И Абу Хурайра вац, иццал тӀулгаш хилаш, иццал улле хӀоьтташ, я лелча, кхунна, короче, уьш закон дӀанисбелла, да, Абу Хурайра миска. Шен тӀулгаш хилаш Ӏаш волу дара, зуда аьлла дагадеана вайн нойций. ХӀокхунна ша иза яц, оргеш хӀокхунна хьан гуш хилар ма яра, уллера уллуш. Цхьаъ яле, важа яле, чуле, зударий ма буй, хӀун даш аьлла. ХӀокхунна и ган ма гина, и картина, хьайра ваьлла, хӀара уьш пайхамаре тӀейогӀу зуда аьлла валар ша аьлла хӀокхунна Абу Хурайрас. ХӀокхо, короче, цӀа аьлла, шозза, кхузза аьлла дезаш ма хилий хьуна, хӀума доьгӀу аьлча ду, я кхузза аьлча бан, хьо жоп луш ма ца хьо. Зуда аьлла валар ша, рицкъ дац шен, таро яц шен, накъосталла езар ша. Я, причина даьлча, дӀаяхьа аьлла, гӀад амале, шен йо-йо, шен цхьаъ йича. Вообще, представь, шена улле хӀоьттина, тӀулгаш кхуьйсуш. Ша даге хьалхара кху деш, ведда лело стаг вац всю жизнь. Цуьнга а причина даьлча, дӀаяхьа, гӀад амале, аьлла. ХӀара ду кхара ша долу вежарий, Аллахьан дуьхьа. Я люблю тебя ради Аллаха. Аса пайхамар вара и аьлла хилча, шена гӀуллехь иццал лело стаг, хьо хӀокху аьлла ваьлла тийша веза. Хьайн манжеш дӀаяьхна ю тхуна аьлла, аса дуьйцуш дац, чу гур хьовсуш хьан дийш ю кхуш. В открытом доступе. ХӀара боккха орт бу вайна. ХӀара вай дайшна хӀара хӀума довзахь, цара хӀара дийца волавеллачун юьхь дуьхьал шаьш шийца а еттар ю. ХӀара ма-дарра иштта дӀадуьйцу, Дела Ӏаддалла. Цу дена нахаца варе дена хӀара хӀума леладайтинарш тхоьга бохур ма ду цара хӀинца бисинчара. ХӀокхарна хаьа, цундела уьш хӀун деш бу. Но нахе дӀаала ца яхь шо цара. ХӀаьта иштта ший хӀума Делан хилла хӀума ший бохуш, нахана цӀераш дохуш, кхотӀалла шо чу яьккхина, шайн хӀума защитить дан ца яхь, лелаш йош. ХӀаьта шо хьан вай лета веш хьал ма дац. Ницкъ берг вац бакъ. Бакъдерг ша ду бакъ. И просто бакъдерг дийца нах леца вай. ХӀара бакъ ду, хӀара харц ду. ХӀара буьйр ду, хӀара цӀена ду. ХӀара вай дайша цара лелор дацара я дара. Вай дайша царна дустар ду вай. Хьан дуьйла? Вай цхьа деда, деваша, иштта пайхамар хуьлуьйту вай цхьана ден. Хьан дуьйлиш? Йоккха приход ю хьан шун. Хьан дуьйла вахойшан вай цхьана деваша, деда, варида, пайхамар хуьлуьйту вай. Цхьана ден пайхамар вина. Ӏуьйранна вахойшан сарралц пайхамар. Муха лелар вара вайн юкъахь, дуьйцур дара вай. Цо леллинарг ша дерг лелош вайн юкъара цхьаъ вуй, царна ваийтина воцуш, вайна ваийтина, вайна ваийтина хуьлуьйту вай. Хьан дуьйлиш, хӀокху пайхамар ваца ван вовсар вай къоман. Вай кхин хӀума ца боху. Цхьа а да тӀелоцуш вац. ХӀан, суна иштта ца мегий, со нохчи ма вуй, юха догӀа цхьаъ ву. ХӀан, Ӏадатах Дела вогӀу бохуш, шайн хӀумаш беш. Шен ден мери догӀуьйтина ша, амма гуш бийцина. Бехк ма билла. Закон боху, да? Закон. Чтобы люди знали, что есть закон, надо следовать. ХӀорш закон Мухаммада дӀадаккха дӀавуй. Закон, это значит, что вы шадолу адамаш этому согласны, добровольно, иза тӀе лоцуш, любой пачхьалкх иштта. Закон за убийство, вот это тебе. И боху дац Ӏедал. Ӏедал это. Я помню, как выхожу из автобуса, валлахи, сколько у меня было печали. Я выхожу, сколько у меня проблем. И, субханаллах, я выхожу из автобуса, спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Он мне говорит на арабском языке: «Алхамдулиллах, ассалама, я ахи». Валлахи аль-азим, реально мне было. Сначала я покраснел даже. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный этот брат. Я пошёл, купил ему хороший букет роз. Об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман ухдия илейхи райхан, фаля ярудду». Если тебе дарят розы, забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально, я им дарю розы, когда на праздник. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. Хьажа цунна роза делла кара ма яцара. Нохчий везар луш ма дац, таве. Хаттар ду. Хьажа, хӀара ма яцара, хӀара ма яцара роза делла. Уьлча терам ду, лекхе вуй. ХӀара и Австрера и Кончита яцара. Цо иштта высокий, красивый такой брат, мне дал розу бохуш. Ибре, хьо чу веана, наш брат задал очень хороший вопрос. Закон, чорхарш, закон массарна, цхьатерраш массарна хила деза бохуш. Хьо Франция аьлла, гур ма вац, Франция аьлла. Цхьа ма вац, шариӀата закон цхьана кепара дойуш ву, шарӀ муха хуьлу дӀахӀоьттуш тӀе. Муха низамаш хуьлу, хӀун полномочияш, хӀун муха дан деза, чӀир муха е, вообще цхьа а закон дойзу шариӀата. Примерно, да, примерно. Со примерно уггар простойниг хӀоттийна ас иштта. ХӀинца цхьана таг, цхьана зудчун. Примерно боккха дуй бу, бу. Бу, Франция, примерно, цхьана, Дала тӀе ма даийтина, вай нохчашна хьовжа, цхьана ца хууш йина, я тӀемашна, я специально хьо вуьйтур йина, я хьо цхьа конкуренция йолуш, хьуна цхьа угроза, иштта оха, цхьа ца хуьлу, цхьа любой хӀуманна тӀе хуьлу вай. И зудчун дуьхьал хӀун дан деза, хьан зудчун? Зудча, ас зудчий. Зудчий, хьан зудчий, аша ма ховша, дуьхьал чӀир мо е, цхьа, например, хьан зуда йина цхьа, хьо цу накъостана хӀун дала бакъо йолуш шариӀатехь? ХӀунда йина, свидетели там. Вообще не, бош хила, 100% хьан зуда хьан йина, хиъна, всё, гучудаьлла, цига къуьйсу, расследование йина уже, всё, 100% все знают, что твою жену убил вот этот чувак. ШарӀехь хьуна хӀун дан бакъо йолуш цунна? ШарӀо жоп муха доьцу, муха деха бакъо йолуш? ШариӀатехь, зудчий. Чисто шариӀат. Ай, и хаьа суна. Зудчий, цунна зуда ю, да? О, со, ас и къобал. О, о, хьажал, Делан дуьхьа, примерно долчу хьуна. Делан дуьхьа, хьо чу веана, цхьана бусалба чу, бусалба боху, хьо бен, цхьана дас ца дина, къадина ту. Со хӀинца Ӏелам стаг ву, хӀун боху хьожур варий, малс аьлларг дийр дарий ас. Ас иза зуда йинчун цхьа хӀун аьлла, герз тоьхна валлар варий. Хьо кхеро ву хьо чохь, именно шалхо ма бахара жоп делла. Алла реза хила, хьо законно бусалба дин дойуш ма ву хьо, мича ву? Дойуш ву аша, но ас тӀелоцур долуш дац хьуна своей жизни. Я Ӏарбойша мегаш ду и до, кху А, реза хила, йо, да, хадела, иштта дин дойуш волчу хьо цхьаммо Ӏехор вац. Ну, вообще, хьуна муха хета, например, кхана нохчий паргӀат яц, иштта хӀума хилча муха хета, чекх муха дер ду, примерно, а? Чекх муха дер ду, ас олу, например, хьан зуда йинарг вац, иза юне цо, муха алара иза. Например, хьан зуда йина, ю ахьа вахана церан зуда ца ю, шу ший и, иза, например, шина йоӀ йолчу цӀернаш нах балахь, шу шина дӀабожур бу-кх, хьа а, са а бош хила иза, вообще пример. Например, ас йина хуьлуьйту вай, тӀаккха суд, кхидӀа хӀун дан деза? Ахь сан зуда ца йина пока. Дала тӀе ма даийтта. Нохчи маьрша болуш боху ахь или просто пример яло, шариӀатан пример ялош? Маьрша болуш, да. Ну, А, всё, цхьа проблема. Не, цхьа проблема, вай уже 21 век ма ду. Хьалха, хьуна хаа ца хаьа суна, цхьа зуда ю, цунна дуьхьал ши таг заводить веш. Хьой, и дин волу хьой, шу уггар тоьлларг, шу тайпана, тукхана, цхьа чӀарх, шун пайдехь верг, хьекъал дерг, цхьа рицкъ доккху. И хӀунда деш хилла? Ца хилла и нохчий жестокий болуш хилла. И зуда яц, цуьнан заба цуьнгара хуу даьлла. И цо хуу поступок йина, и зудчунна тӀе пӀелг Ӏотта мегаш боцу хоуьйтуш, даже мостагӀа вуй, цунна а даш, представь, я шай ши таг вуйш волу нах, шаьш тӀекховдахь, зударшна тӀекховдахь, хӀун дийр ду хоуьйтуш ду. Я хӀокхахь, пайхамар ву бохучун караьниг дӀанисъе бохуш вулина ма лаьа. Представь, я иц вай дайша хӀун къобалдийр дац, иц цӀа гойту. Это вай зударшна мел чӀогӀа сий деш, мостагӀчунна хууш, вай шайн цхьа зудчун, цхьа зуда йинчун дуьхьал ши таг вуй, шайн ши таг. Не то, что враган вай вуьйш вац. Пример йогӀу враган массарна. Цу зуда мел сийлахь хилла. ХӀокхара олу, зуда хӀума яц, зудчун цӀогне хьекъал хӀума яц, мине цу паде цӀогне ду хьекъал бо, цхьа хӀума шуьйцу. А, хьал ба, хьал хилла дуй, хан зудчун. ХӀинца хилла со дийца вицвелла хьо, интеллектуала, хӀинца, бо, хӀун ду хӀинца, хӀинца дерг олу, хӀинца 21 веке хьакхаьчча вай, хӀинца низамаш ду. стаг вер лартӀахь хӀума дац. ХӀета, хӀунда аьлча ахь и вийча, кхин юха ца гӀо мино. Юха хӀинца вай нах бай, цу вай военная демократия олуш хилла цунах. Постоянно тӀемаш, постоянно в обороне, постоянно начеку, постоянно герз царна хилла. Военная демократия хилла вай цо. ХӀинца вай полный маьрша лур ду, Дала мукъ лахь. Цигахь цхьа хаза дац нах бойуш цхьа. ХӀинца хьажа, ахь ца хууш я хууш адам дийнахь, хьо дийца хӀума ца ло. Сих дицлой, дӀадолий. Цул дан деза. Хьоьга хьакхийта, и шо ойла я. Хьо дохку, хьо. Боккха дурус ца витастала. Хьо дохко валаве шу цунах баккъала, хӀо ойла я. Дела ма хьажа, церчарна, церан дехошна, ненахошна, вежаршна, йижаршна, цунна доьзална, просто ас царна бина бала хьажа, и дагадайта деза. Да, а ты... Мичара сецца тӀе таьӀа бохуш, биш бохуш. Ай, слово хьо цунах дохко ваьлча, нах хӀун дан деза, дохко ца ваьлча, хӀун дан деза? А, туьа веве лаьцна, ша дицлуш ма ду, и чоьпан кад. Ца вуьту дийца йора вуй. Хеза, бранц. Хеза. Хеза. До, до. Я, дуру, вай брат дуру, ца вуьту дийца бакъдерг. Адам дохко даьлча, дохко ца даьлча, ца, хӀун разница? Разница хӀун ю, кхидолу адам дац, хӀинца 21 веке кхечу агӀор, хьалха чӀир муха йоьш, цунна дуьйцуш хеза, и бакъ ду дац алий, хӀинца подтверждать, иштта дийна боху дац, ну, примерно, и даже и дуьйцуш хезчи, и хӀунда, и чӀир эцар, иза дакъиг эцар шала олуш, шу хьала, далёкий, там, века. И дакъа дац, и цо вийна волу таг вац, представь де, и динчунна тӀе а ваьхкина, цуьнан цхьаьна вахколуьйтуш хилла кхин. Яа хӀума луш хилла, цунна кхин а хилла шен, шу, ну, и дакъа текхо дезаш хилла цунна. И вай ца вала, хьайн ден дакъа текхадойла а вала цхьа. Туху вай, хӀинца. Цхьа муха вала цхьа. И страшно, сардам хета суна, хетам, дала зударшна хӀума волчу, ала мегаш суна гӀоли хета зудар, цхьа зударех хьехош нах вуй кхочу ватана, дай дакъам вай массара а текха ма дой, бакъдерг бакъ долуш, хӀора мо ша дийна волуш ша тӀекхачийш йолуш, я дай дакъа хьа а веца меллаш йолу, цхьаьнгге ца кхочуш, шуьга а вуьгу лаьтта ма вуллехь, хьайн да, хьан дас хьо а ву. Это, ну, любой да, шен доьзалхо лаьтта ца волу, бӀаьрг нагӀар ца туху, ша царал хьалха дӀавур ву, уверен ву, шен доьзал ца гар лаьтта болуш. 100% уверен ву, цундела шеца дуьстича хаьа-кх, суна-м ца лаьара, сайн цхьа доьзалхо дӀавуьллуш со цу кешнашкахь. Цундела со дӀавуьллуш хуьлуьйтур бара, со ша берш, со цигахь ца Ӏаш, цаьршинна ца хӀотта. Иттаза дӀавуьллуьйтур вара со, леш йодеанаш лех. ХӀета, иштта хӀора а да вуй, теш ву со. Иштта хӀуманаш ду, короче, и дакъа тӀе а доьхкий, иза дакъана, дакъиг шега чӀир оьцуьйтуш хилла-кх. Суна иштта хезна ду, ну, иза хӀинца да, и дуккха хьалха хила дезаш ду. Вообще къиза болу хан, хӀунда аьлча, чтоб не повторялось, чтоб другим не повадно было. Цу хенахь ма яц, чу вала тюрьма, ши и кхаьчна, цундела салла да, ши цхьа хан. Иштта хӀуманаш ду уьш, испокон веков цхьа шен хийца а луш хьадогӀу, тахана 21 векехь вай кху боху хаьа, иза шу дайша, шу ерунда ю. Седьмой веке Ӏарбой, бедуинаш яц вообще, да, люди. Цано е а ца хууш, лела а ца хууш, цхьа а гергарло, цхьа а общее воспитание, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, цхьа хӀума йоцуш. Мел йолу цхьа акхаро яц. Цара лелийнарг леладе боху вайга седьмой векехь. Цара лелийначунна тӀе юха дуьйла боху вайга. Представь де, 21 векехь. Центре бохуш нахана тӀулгаш детташ, конечность йохуш, хӀума лачкъийначунна. Это, коьртош дохуш. Зина дина болу, хӀун дина цхьа хиънехь, свидетель хилла, де, голлелц лаьттах булли, тӀе тӀулгаш детташ. Зуда стаг гулвелла, дӀа а вахна, гама гиний вайна. Представь де, иза нохчий иштта воспринимать муха бойтур бу дуьнега. Мел эхь ду хьуна, дуьненна бойуш ма бу вай дай. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа къам дац вай дайша ца бойуш. Уьш хӀунда бойуш бу вайна хаа ма хаьа, церан яхь, церан къонахалла, шайн хӀуманна тӀехь хилар, нехан хӀуманна тӀе ца кхийдар, нехан зударшна дерг аьлла ца го хьуна ирча хӀума. Вай дайша нехан зударшна, нехан ма хьал плен хьалаьцначунна тӀехь, шайна юучул тоьлларг яа а еш ма леладо, плен лаьцнарш, мацаллаш бӀаьрг ма ца лелийтира вай дайша. Это, уьш дӀалуш хилла, бойуш ца хилла, насилие. Вообще, жестокость воспринималась за, вообще слабо хӀума хеташ хилла, къиза стаг вац, декъаза хӀума хеташ хилла вай дайша, къизаллег. Жестокий вуй, цунах слабо стаг волуш лоруш хилла вай дайша. Иза ду хьалоцу кхо Францехь и гӀурт динарг вац и, цхьа хаза гӀуллакх дина ша аьлла. Но за 200 километров дӀа а вахана, маттахь догӀу школехь мегар Ӏиттина. Цхьана шмаро аьллера аьлла цхьана Ӏарбо. Йо, короче, чу а иккхина, нехан учитель корта баьккхина. ХӀуна цхьа геройство гӀаьхьа дина ша. Цунна цига ваха ца веза, хӀума ма дара шен дайша хӀуманна тӀехь хьаллехь. Ямарт ву, кӀела ву, дӀаяьлла хӀума ма лору вай дайша. ЧӀир яц шега, хьан да вийна, хьан ваша вийна, хьан деда, хьан любой шале, хьан кӀант вийна. Хьан чӀирхочунна тӀекхаьчча, цуьнгахь герз ца хилча, Ӏад вуьтуш ма хилла вай. Я чолакх валахь, я куьйга кагбина далахь, я ког, я цхьа цамогаш валахь, представь де, и метта хӀоттам цуьнгара чӀир веш ца хилла. Хьо, цунна шанс луш хилла хьуна сопротивление, я представь де. ХӀара хӀу ю тӀе ял тӀе ве, зудчуьнга велар ву, я ташанбе, ямарт ву. Зудчуьнга велар ма ву. Вообще проблема, ма зудчо дийр долу хӀума дича и къонах муха ву цунна, зудчуьнга далур долу хӀума дац, и дина волу цунна. И цунна цига ваха ца веза, хуур ма дара цунна дас цунна чохь и дуьйцуш хилла. Это ямартло вай дайша кӀело лаьрра хьуна. Вообще осал хӀума ду хьуна, мостагӀчуьнга. ДӀане, хьан уьйтӀа вала, чӀир йолчуьнга. Герз дацахь, шегахь дерг дийа а доьш, цхьаъ байна дацахь, дӀаса а кховдош, представь де, и шен карахь долу тур да, Ӏуттуш ца хилла, я Ӏоьттинарг юьртахь воккхуш мархо, дас-нанас отказ деш хилла, представь де, тур Ӏоьттуш, тоха безаш хилла. Кхин хӀума ца хилча, кхин герз ца хилча, шайгахь дерг дӀаса а кховдош. Представь де, цунна а шанс луш хьо ве. ТӀаккха соьга хӀара ша дерг, хӀара хӀума вообще жахӀилий, цхьа хӀун яьдинг, ца хӀоттий, ма хӀоттий, бидӀат дуй, цхьа боьрша ду, цхьа хӀорш, суна хӀорш хӀун дешнаш ю, цхьа тӀехь волуш бан, со тӀехь ца хьенара кличкаш яц. Хьо хӀара юьйцу, ладу, хьан ша дерг дӀакхосса боху, представь де, хьан дайша дӀайоьллу, ши голубой шул, зикар деш ма хилли, зикар вай хӀума кхин цхьаммо деш ма дац. Вай вежарий гӀалгӀай, вай дӀакъастийна болу, вай къам ду и дан. Тахана цара шаьш къам ду баха, догӀун дац, неӀ тайбой. Вай цхьа сецо йиш яц, маьрша йитина ву фаьрга. Но тахана хӀокху дуьнен тӀехь кхин вай вежарий бу ала вай бан бац, хӀунда аьлча хьан мотт буьйцуш берш бу хьан вежарий. Хьан амалш еш бу хьан вежарий. Это, кхин цхьа а ваша вай тахана дӀахьажа суьйли ма ши чой балин. Ша инвалид, шолакхаш ма, да хӀумаш гуш ма ян иза улла. Это хьайн мел ю, хӀун ю ца хууш. Полный бусалбаш ю кхуьш. Уьш вежарий бу ма олахь. Шайн ши чой, шайн ваша велча, вешин зуда дӀавуьгу суьйлуш. Уьш просто хьуна эхь хӀунда ца хета, уьш хьан вежарий бу аьлла, вообще хьо лартӀахь йий придурок олуш нохчичуьнга. И мел вари да и вала. Ахь муха олу полный дӀайолийла хӀумаш хьайн вежарий бу. ХӀинца шуна хала бу уьш, гайтинарш бу шуна бусалбанийн вежарий. Это. ХӀинца до ахтанаш кхийдош яра хӀоттийна долу дискотека. Изза вай цӀахь долийна шуна цара ахчанаш, цхьа зудаберашна ахчанаш кхийдош, и тӀехула кхуьйсуш, собар де. Иззаш бу моттар ма ду, вай цӀахь болчарна цхьа дагахь хӀума цхьамма динера бохуш цхьа лелош ду, но уьш ши ю, хӀорш ши гича вай зударий бац. И хӀинца халахбийлина болу зударшца ассоциация хир ма ю нехан. Цунна ойла хӀунда ца йо аша? Бакъду, Аллаху акбар. Уже боккха гӀурт бу дӀабуьйцуш. Суна уже дӀа тӀомах тӀехь уьш Дела, со просто минотан со мозг са докъуш хилла. ХӀун дича хӀун хир дара, муха дича хӀун хир дара, юха хӀокхара яра юьйцуш йолу хӀуманаш и просто вуьйцуш лаьтташ, я нах ду, юуш, дӀавуьжуш, машена, туькан чу полный хӀокхара буьйцуш баху, хьежа ма веза ван хӀокхара, уьш муьлхачу къоман тӀе болуш бу. Это хӀокхарна эхь ма ца хета, вайн шуна ма-барра гойтуш бу аша. Суна цхьа хотя бы лет 20 назад иштта хьагайтина далара сурт цхьамма. Иштта паша хьал гина далара суна, иштта ма дара. Ара а де ма ду, просто цкъа шо хьалха дуьйла дара вай, просто тахана уже дойла хир дара вай полностью, хӀунда саций дойла хир дара вай. Это вай царна шорта кӀентий хир бара, вай царна шорта вай мехкарий хир бара, хотя бы 20 лет назад ара дуьйла. Закон дуьхьал я ша ерзалчу петушня, короче, оккха же шариат ца дуьйцу, кифимаш бохуш баьхкина ду. Шайн цӀоган тӀехь а тӀе нохчийн гӀуллакх деш, шу хьакъ йолуш, эцу нохчийн маьрша пачхьалкх хуьлуш ду, цхьа шариат хуьлуш бацара бохуш. Цу хенахь дуьйна ша боху гӀурт ма баргу ша баьккхина, вай куьйгалла хуьлуш буйна къомо хаьржина, уьш кхара муха Ӏехийна, муха использовать бина, ша дерг дӀагойтуш ду тахана 24 на 8 с половиной. Вообще юха йоккхуш йолуш. Тахана шуна гуш ду-кх цхьаъ вогӀу, цхьаъ листа хуьлу, ша баделаш шу хӀун дуьйцуш тохкхахь. Нийса дерг гойту деца боху, хӀунда аьлча хӀокхахь дуьхьал ала хӀума ма дац. ХӀокхахь вай цхьанне дела луьйш дац, вай просто вай дайшна, вай къоман тӀе хуьттуш ду вай. Вай цундела юьхьӀаьржа ца хуьтту цхьанне хьалха. Кхузахь личнаш яц юьйцуш, ахь хӀун дина, ас хӀун дина, дона, мила вуй, хьо мичахь Ӏаш ву, и дац кхузахь важно. Кхузахь важно хӀара ша боху гӀурт буй вай къоман тӀе тесна. И бу гучубаьлла болу. ХӀокху хӀумано вай къам дӀадоху ца дуьту, кога хӀитта ца дуьту, нахана хьалха юьхь кӀам ца хуьлу вай. Вайх баша а ца беш, хӀума дийца боху нах, хӀунда аьлча туьйранаш дуй нахана хаьа. Къаьмнаш дуй, даккхий къаьмнаш, царна хаьа хӀара гӀурт буй. ХӀокху гӀурт тӀера охьабеш бен къам хила дӀа а ца бохуш. 100 миллионов вовшех гасить бина хӀокху вай Ӏаш долу европейский пачхьалкхашкахь болчара. И суна уггар цхьа хазахеташ болу, цхьа необычный, цхьа рыжий меш йолуш хуьлу, цхьа цӀе меш йолуш, и нах уьш багош, представьте, веддаш ду бохуш уьш. ЦӀераш тӀе хьоттача, ба, инквизицияш, вахана, из динчухула власти балучарна, и церковш кишет дешна, юххе тахана хьовсийша, музейш ю кхеран церковш. Цхьа традиционно, цхьа свадьбы, тӀаккха цхьа таг дӀаволуш, цхьа обряд. Всё, иццехь, шен меттехь ду кхеран дин. Кхин цхьанхьа и дуьйцуш дац, цу тӀехула цхьа хӀунда аьлча цига тахана цу церковь чу власти ца вало Европе. Это попа земли ца хилла, паччахь ца волу, царь ца волу, король ца хилла церковь чу. Власть передавать ца йо. Всё, иза гуш ю, музейш. Иза хир ду-кх иза вай цхьа 1500 база. Это иза. Ламаз шен чохь ма дора вай баккхийчара, дагадогӀу шуна? Дин шена леладора. 3 марха ди, 9 марха ди, сегодня был у дорогого брата на ифтаре. 3 марха, 7 марха, 9 марха кхочуш герой вара вай. 3 марха дара, 3 марха кхаьчча, тӀаьхьарий 3 марха кхаьчча, шен кхочуш. Я юкъера, тӀаьхьарий. 11 мукъа боху, полоска элтатта, хьуна ламаз деш хьайша мичахь, хьуна дийнахь ламаз деш мичахь, орта дуьхьал дӀа, говр санна дуьхьал дӀавоьжуш, къахьега деш, сажималлам иштта дӀаяьлла. Ну, дала ас вай кхоьллина дера, пхиъ ламаз, маьждигехь бен ца деш, маьждигехь динарг бен ламаз ца еш, ламаз дина ас. Дела вазло дина. Ну, кхин дийр дац. Кхин дийр дац. Ас иза оран чохь ду моьттуш дина. Делан къинтӀера волийла суна, ас харц мел лелийначун, со Ӏехийначун Дала кхел а йойла, соьга бакъдерг хьа ца дий. Тахана ас хьалаьцча, дин оран чохь ламаз просто дош дац. Ас боху тӀаккха, дешна хьаверзал. ХӀара хӀу чохь хӀунда дац боху ас, хӀара мичахь ду? ХӀа, и пайхамаро деш хилла, деш ма ду вай. Вай собар де ду-кх вай, пайхамаро лелийнарг суннат дуй ду. ХӀокху цунах фарз муха дина аша хӀокху чохь долчу, оран чохь дерг фарз дуй ду. ХӀокху чохь мичахь дац, хӀунда дац, инструкци мичахь? Маса дан деза, маца хенахь дан деза, в каком положении дан деза, мича верза веза, хӀун деша деза. Иза ма дийца ца дуьйцу, просто ламаз дош дац. Просто дайша вай просто вайх мел чӀогӀа кӀалтхаьлла. АллахӀа тӀедиллина шуна. Вай до Ишакки Аль-Буракъ ваьхча, 50-й, вахьдало ваьхча, и цхьа сказкаш ду. Вай тахана собар де, иццал и дийцина до, и хьо бусалба керста къастош, жоьжахати тӀе ялсамане хьо гӀур, кӀелхьара воккхуш ву, ялсамане муьлхаш долу хӀума представить де, цӀела Къуръан чохь дац, чу чохь доцуш хӀума дац, цунна доцу цхьа бераш развод мо е ези, дуьне чӀера букъ тӀехь дуй, сура Нун, хӀунеда, Нун бохуш. Ва хӀунеда, хӀара баьхкина зударий тӀебогӀийта тӀешкал мегаш дуй. Ха дерг ду чу чохь, представь де, шайн ламаз дац, ас кхидӀа муха дан деза? Ас любойчун дош делла, ас сайн нанна дош делла, ас и чохь ламаз хьагайта, ас ламаз дан. Ну, чу чохь и гайталц ас кхин дийр долуш дац. Пайхамаро лелийнарг вай шадерг лелош ду, а давай 53 шо кхаьчча хӀораммо 10 шо долуш бер а даьлла ду вай, шайн жичой бала бу вай, ваша велча вешин зуда дӀайига вай, ши накъост, ши вас веш цхьаъ дӀалуш и базар лело вай. Ну, нус йолчу чу вуьйцучу нах цуьнан чу ваха махран постоянно хьан ца веза, пхи эзар дакъа а декъа вай. Это шо, уьш ма полный суннат леладо вай леладахь. Хьуна фарз а дина. Пайхамаро деш. Суна хӀун а пайхамаро дина ца дина, 1400 лет назад. Цунна 100, 200, 300 лет назад ма ца а вайн, латхула. Вайн шуна цхьанне хаийца вай дина ца дина, шуьга цхьаммо нохчий вари дайша аьлли, пайхамаро ламаз деш гина шуна суна. Иштта дора шуна цо бохуш, ма ца дина вай. Вайна баккъала суна моьттина, со иза 100% валан чохь ма-дарра ламаз описать дина ду бохуш, хьалхе ву-кх со. Лара тӀехь хӀума дац аьлла, иштта хила йиш яц, Шамил Басаев дан. Иштта бусалба динехь хила йиш яц. 100%. Халиф, со варан, шорта хаттарш дара сан коьрта чохь, да. Пока что это ща ду отвечу, оказывается, у меня в голове уже было. Сайн бакъахь хеташ дерг дича ваьлла, всё. Не, хьажа, уггар интересно, кхузахь хӀун ду, йо, и ламаз дичи, доккха. Йо, и хӀун дан деш ду, мича йирзина деш ду, сен деш ду, тӀаьхьара и мара бац, и цо дӀа ца вуьгу хьо, тӀаьхьа хӀун тӀе хӀун деш. Хьо тӀаьхьара хьакхаьчча хьо, 10 тысяч, 7 тысяч долларов кара деана, дан охьайилла вон хьо бусалба вежаршна, вуьш хьо чу вуьш лох ма йо, лай ма йо. Это Ӏарбочун лай йо, на самом деле, цхьа Аллах хӀун вац. И охьа вац вообще, мича охьа ву цара цхьаьна. Ну, мара а яц, дӀавоьдуш хьо лохуш. Ну, борз санна нух яц и лаьцна, ламаз мича доьшуш, со мича юьрзина, хӀун деш ву. Яра йо, хьакхаьчча, хьа а валой. Представь, де, тхоган Ӏалхьар, Ӏонкар хӀоттош ву-кх со. Вай собар дайша боху аса, Дела, иштта мичахь ву хӀуш, иштта. ХӀан, хӀара направление ма ю. Вай собар де, направление, направление. Аса ма дика ду, и цига чуьра тӀулг хьа а баьккхина, дӀабаьхча, митта ду, вукхо туалет чу ма бойла, бахьа а баьккхина, природ ду. Хьошто тӀе бирзина дина хаьа ламаз. Иза доцчу шарахь. Цига цу хаттарна жоп лойш, цу Ӏуьргаре тӀулг хьа а баьккхина, дӀабаьхьна, направление ма йий. Цхьа шарахь ду, хьошто чу дирзина дина аша ламаз ду, цу хьошто мичахь ю аша, мича бойна аша, цига дирзиний шу боху, ответ лойш, со муха цига дирзина дан дезий, дай тӀулг болчий. И цӀено дуй, цӀено ду бац, типа, ИбрахӀим, Аха, и цӀено цхьа важно дац, вообще ни при чём. Ага, не, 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 шлакоблок яц важно, ты шаьш дӀаяьлча, нальчика еш, ну, теплоблок, шлакоблок, мы цига еш, тагера сан цу дӀавахно. Цхьа ту и яц важно, или вообще жима хӀума хила, йо, а то, ты, йо, вообще жима хӀума ма ю дога хьаьжча, дӀабуьллуш. ХӀокхара боху тен буй, ты пристройкаш. И Ӏуьрги, иза вуьйцуш хаза да, иза унитаз санна, иза хьуна юкъа цара, иза маьӀӀе ваьлла. И чохь ерг ю важно. И хьа а яьккхина, дӀаяхьна цхьа нахо, цу 20 шарахь хьошташ чохь латтийна тӀулг. Я 20 шарахь дала, масийтта шарахь дала, ну, ас боху хӀун ду. И цо дӀабаьххьанчу агӀор бирзиний тӀаккха бусалба нах. О, суьш и ялсаман чуьра и ма буй охьабайтана. Это кӀай ма бари цхьана хенахь. Ой, мохь, мотт Ӏаржбина буй, къинош дуй ши. ХӀокхахь муха ду хаьий, ахьа грешить деш ца хиллехьара, Аллахо хӀара ша долу дуьне тӀехь мел ду адам де а дина, йо грешить деш берш бий ма бари. И тӀулг шурура кӀай бари, и грешить дечара тӀе оьхуш мотт Ӏаржбина буй. Аса-м и тӀулг хьан а баьккхина, со Ӏуьрга дӀа ма баьхний, самый важный элемент яц хьан поклонный. Цунна тӀевирзина хила ма веза. И бахьана цхьана чоьшо, цхьана хьоштагӀаш бойла, дӀа а баьхна цхьана кхечу агӀор. Ас и бусалба нах цига бирзиний боху ас хӀинца ламаз деш. Иза хаттаран жоп дуй шу цхьанне? Направление ма ю. Хьажа цӀа дукъе. Цара бах. Хьо ца кхета. Иза надо Салмана висташ баьхна, хьо ца кхета ма цо. ЛадугӀуш вац ма цо. И хьажа цӀа яц важный. И тӀулг буй. И тӀулг ма бу цига связь лоцуш дерг догӀу. Гиний, гӀазкхаший, окхе ПВО-ший цхьа иза хӀу, цхьа хьийзаш цхьа хӀума гиний, ру бохуш цхьа. Йоккха машина тӀехь, цхьа башня тӀехь хьийзаш связь, ша йолу волу радио волнаш. И хьо цу тӀе уьйзан, ламаз дича сих дӀакхочу связной, связь лоцуш меттиг ма йий. Хьажа, и связь еш йолу хӀума цхьамма хьа а яьккхина, кхечанхьа дӀаяьхьна, и связь лацийта йолу, иза тӀеверза ца еза йолу. Цо чохь ва, миччанхьа ва. И Ӏарбой шен туьйра ду-кх, типа, кӀай бен бари, къинош бахьана Ӏаржбелли. Туьйра-м хӀара шадерг дуьйцу тӀехь вай Франци. Хьалха хӀинца лет 50 назад вай баккхийчаьрга 70-ш ангело хьала а еана латтош бу бохуш, и туьйранаш ма дийцина вайга. Вообще на весу лаьтташ бу бохуш и тӀулг. Баккхийнаш теша а теша со. Цига богӀу йиш ма яцара, цига вогӀу йиш хьайна, фактически Адам вег вуй, муфти хилларг вай. Иза, и цунна иштта, СССР араволуьйтуш вег вуй, куьг тӀехь, диктатор вогӀун хьан ву, иштта хьуна ма мотт миллат пачхьалкхе ара чу а вала йиш йолуш ма ца ву. Чух-чухула, чух-чухула хӀумаш йолуш долу царах хӀун алара, ши да бисарш. Ибрахим, кеман тӀе боху, тӀох-тӀох хӀумаш йолуш лелачарах хӀун алара царах? Челнокиш бац? Уьш специально полностью тӀе ваха кург йогӀу латтош, курниг тӀе дугӀу латтош, иза КГБшникашна. Цара бакъо луш, челнокиш буй белара. За границей хӀумаш чу кхехьа. Иштта хьажа дан ву дерг хан волург бен вацара цига вуьйцуш. Это милла, аша ахча дала хьо. Со ахча ду, со хӀинца хьажа дан ву дерг, йиш ма яцара. Дера яцара. Айа бу моч хьайна, вай баккхийнаш и тӀулг. Латтана весу лаьтташ бу, 70-ш ангело хьала а еана. Цкъа охьабуллур болуш бац бу. Тахана дӀакхаьчча, со каблуки, цхьа движение йо. Деш тӀе шаршу тес. И шаршу, шун еза, чохь 250, 210 миллион юхкуш шуна. И тӀе теса чо священный. На, тӀе куьйгаш хьех, мотт хьех. Лабазатин миллион, на, священный, и шаршу и цу. И Авито чохь гира суна. 250 миллионов бан ца беара цунах. Туьйра ма ша дог ма дуй Франция. Туьйра. Это Арбарах тӀехьа седьмой небо тӀе догӀу. Стратосферан дегӀаш уже минус 200, минус 100 хӀуна динг бохуш градус йолча. Вайн тахана хаа ма хаьа, цхьа Арбарах тӀехьа цхьа. Это суна вовзаш волу Дела вац, со тешаш волу Дела. Со даг чохь волу, со вовзаш аьлча, со чай мел боху сан хӀума, ас тӀелоцуш, ас къобал веш, сай понятие, со Дела вуй, ас къобал веш. Цо цхьа Арбарах тӀехь оьшуш яц, цхьа налгаш цо луъучу цигахь хир вуй. Ца хилчи, со, хьо, любой наг. ТӀаккха цхьа Делан мостагӀа волу, и суна ца вовза один ваккхалуш, мостагӀа хилуш, Дела ца вовза суна, со вообще не лу Делан мостагӀа хила. Это, шен луъучун просто цкъа ца волуш шен тӀепаза вай йиш яц, хӀоьллинчун Дела ю, иштта теша ца деза вай Дела. МостагӀа муха хилар ву. Адам, ша кхоьллина долу адам шен мостагӀа муха хуьлу Дала. Иштта слабый дела муха хуьлу. Цхьа мостагӀий бохуш, цхьа оьгӀазвоьхуш, гневаться деш. Первый небо тӀе охьа а ву, ла а дугӀуш, уьш цигахь хиъна Ӏаш, ша ца хезна цунна охьа ца веъча. Треть ночи, треть ночи охьа муха ву, я дуьнен тӀехь вообще охьа а веъна, Ӏан веза тӀаккха, хӀунда аьлча цхьана а де долчу муха буьйса ю, муха буьйса йолчу муха де ду. Это же цхьаьна ца догӀу кхузахь цхьа а. Иштта Дела вийца волавелча, вообще хӀинца вай ши охьа хиъна Дала иштта боху, и боху аьлча, в любом случае Далла тӀе харцо кхуллур ю кху вайша. ХӀунда вай ши хаа ма ца хаьа, мичахь ву, муха ву. Суна-м ца хаьа, шайна хаа вина ву кхузахь вийца волавелча, приход хуьлу кхунна цхьа, охьа хиъна, трон тӀе а вур ваьлла. Со-м ваьӀар вац иштта Дела вийца. ХӀунда аьлча суна ца лаьа цунна тӀе харцо хила. ВаьӀарш ву кхана Ӏуьйранна цунна хьалха. Эццахь дуьйна. Хьан ма дийций, хӀокхо ма дийций, хьан диплом даций, бусалба дин дийца хьан ваций, опасно дуй, кхераме жайнаш дуй бохуш, итт-вилларг гича, хӀокху 30 шарахь вайн къоман тӀехь ездить диккхара. ХӀинца кхидӀа йист дӀа а ма хила боху, йойур ю боху хӀинца. Ара хӀума дийца волавелла, яйа еза боху. Вай собар деза, яйъина, дуьйцуш яйъина дӀаяхча хӀума цӀанло. Дерза цӀанло, ну, хӀара просто хӀун ду? ХӀокхо дин къам хӀаллак ца дац, со санна гичи, цхьа кхинаг йийни, цхьа 10, 20 стагана зебан хуьлуш дац, вай Ӏаттий дара. ХӀокхунах тӀаьхьа ван, тӀаьхьа ван, бесконечно ду кхара. Кхунна чекх а ма яц хӀокхунна. ХӀокхо просто бульдозер тӀе вахча санна вай къам хӀун дара даьккхина, хьоьжуш ду кху, хӀорда даьккхина, мила хьаьнца ву ца хаьа, мила хьенан ву ца хаьа, кто враг, кто друг. Вообще тӀехь кхуьуш вац со, сийна цӀе ву кхара. Мила хьаьнца ву ца хаьа вайн. Хьанах теша мегар ду ца хаьа вайн, полный тешам, барт, марзо, гергарлонаш. Ша долу хӀума хадийна долу хӀума дац, и защитить де боху соьга. Цу тӀогӀа тӀе шу дайша голубой шу дӀайо, шу ала боху соьга, Ӏарбой бардечу вай ласа. Ца лаьа, маста яц. Сан гӀуллакх дац барделчохь. Суна сан даго къобалъеш, со коьрта чохь, сан вандаллехь, со хьалакхуьуш хилла, соьга йийцина баккхийчара ялсамани, ша верг цхьаьна маьрша хаза, цкъа цхьа а хаза, хӀума оьшуш доцуш, гӀайгӀа-бала боцуш, ирсе хаза. Иштта представление, со представление, цхьа хаза лаьмнаш, говраш, вай варий дай, вай цхьанне жижигаш дууш, хьовше гергарлонаш, хьовше чучча. И да хӀокху, хӀокхаьрца, ерунда, и хӀокху хьажал боху, тысяча чобалаза латта вон тӀе, чагӀар тӀе кхоьхьуш. 72 жиро вон, цхьа вечный хӀара движение дуьйцуш, хӀокху бохьа лаьтташ суна ца, собар деш, со мича вогӀуш ву. Вот так, цига хьошалгӀа, со да, нана, йиша, ваша, доьзал, цига вай цхьана хеннара ду боху, хьовше доьзал бу, уьш чу баьхкича, уьш мича хьош боцу? Барделчу, со чу хьошалгӀа бохуш муса гергара. Трезвый чу шу Ӏалур вац, ча цунна тӀе кхоьхьуш, мича вада ца вадийта. Има кеп дӀаяла, тӀе таӀор ма йиш, дехьавелла, цхьа базар, хьеха, мерах чекхъе, ма, бре, вечно барделчу муха вуй. Велча хӀун хуьлуьйту лаьара, муха ялсамани? Суна, са фантази яц, са коьрто, са коьрта чохь са даго къобалйийриг. И вай ша волу варий да вац, уьш вайн борий нано. Цара мел вовшийн цхьаьна охьа а ховш, даккхий той деш, вай дайша лелийнарг дуьйцуш, аша хӀун лелийра шайн заманахь, тхан заманахь, иштта и шадерг дага а догӀуш, вайца лелийна харцо дика, массо а хӀума цхьа ца хуьлу, цхьа а гӀайгӀа-бала боцуш, цхьа хӀума оьшуш доцуш, цхьа а ахча даккхий, бохьча даккхий, цхьа а хьагӀнаш, цхьа вовшийн зенаш дарий, и а доцуш, цхьа дог цӀена, ша верг мара кхетта, векхавелла, векхавелла. Цхьа ца хуьлу, цхьа аренаш, хаза лаьмнаш, говраш, говраш даим представление, сан ялсаманехь даим говраш яра, хӀун ду ца хаьа суна. И берзалой гора суна гӀенах со дӀавуьжуш суна дагадогӀу, даим тхо дӀадуьйжуш, аса хӀинца сайн доьзалиг волуьйтуш ду. Везан Дела, воккха Дела, маьрша дийшта, маьрша гӀотта, зенах, зуламах юьхьӀаьржа шуна лардехьа. Могуш-маьрша, хӀара буьйса дӀаялийтахь тхо. Дене даха. Эзар баланах хьалха тхо дайша-нана, тхо йиша-ваша Ӏалаш дехьа, и олуш дӀабуьйшича боса, ас со жимош дан цӀеллиг ца цигахь, цхьа Аллах ши, цхьа бисмиллах ши, цхьа хьунагин лах ши, тӀохам ца баххийша. Тхо чохь аьлларг даим и дара, ас кхидӀа сайн доьзалиг олуш ду. И рицкъ кхиам бойчий, алхьамдулиллахӀ, хьунагин бахьа ца веша, везан Дела, хастам бу хьуна, хьанал рицкъ хьалуш волу. ХӀокху хӀусамера, тхо дайша-нанай, тхо йиша-вешин хӀусамера, тхо гергарчу, тхо къоман массо а хӀусамера хьанал рицкъ латта аьлла, цаьрга хьалавоккхуш бу, со даим иштта гӀаьттина хӀусамера. Ну, и олуш хан а хилла, и цхьа дош дара, алхьамдулиллахӀ, олуш. И аьлча дӀадоьрза моттара иза, цхьацца. Ца доьрза, хьайн маттахь аьлча дика ма хуьлий. Нохчийн мотт хаа беза цунна, суна хьайтахь. Я переводчик веза цунна. Соьга сайн маттахь дика ала, цуьнга ала беза. Со иштта теш ву нохчийн маттахь санна, соьга цхьанна маттахь цуьнга ца ала, ала деза. Шайна хаахь, хӀокху маттахь аьлча, деза суна, например, хӀокхара алам олу, иншаллахӀ олу хӀокхара. Дала мукъалахь хьал деза ду боху. Дера дац. Дера дац, суна-м дац. Дала мукъалахь ду-кх суна деза. АлхьамдулиллахӀ, деза ду боху, Далла бу хастам ду-кх деза. Ас эксперимент йира, ас деги бисмал фатихьа дуй, нохчийн мотт перевод яла. Нисдала. Ну, фатихьа да, Дела цӀера, къинхетаме волу. А, цигахь Дела вуьйцуш ву ма вац, а фатихьа Дела ву, мичахь гина цигахь, цхьа меттиг яха цигахь Дела хьахош. Ну, Аллах подменяешь на слово Ну, Дела. Не, Аллах цӀе ма ю цу Дела. Дела вай ша дерг кхоьллинарг вай дайша, ша долу дуьне, Ӏалам кхоьллинчунах ма олу Дела. Аллах цуьнан цӀе ю, кхин а 90 ма ю, и Аллах возу кхин а 99 ю цуьнан, бӀе цӀе ма ю цуьнан. Ну, в том-то и дело, арбо ма вац, цхьа дешах кхеча. Хьажа, хьажа, хӀинца, любой арбо вуй, нохчашна эр бац, нохчийн мотт буьйцуш, бусалба ца олу, хьуна мушрик дина ма дуй цара, Дела со ю ахь ца вац цигахь Дела, цигахь Дела буй, жахӀалеш буй, вай дайша язычникаш волуш ма буй цара. Вай дайша язычникаш дош ду Дела. Буй хӀумаш хилла боху уьш. Уьш буй хӀумаш хилла, со ю боху оцу буй хӀума, суна эхь ца хета цхьанна Дела. Уьш ю боху уьш буй хӀумаш, со царах ву-кх шуна. Ас Дела эр ду, Дала мукъалахь эр ду, Делах тешаш ву, Делан пурбанца эр ду, Дала Ӏалаш войла, Дала некъ табойла, Дала могуш-маьрша лелавойла. Суна сайн маттахь вистхила ма хаьа цунна, суна цхьа долу нехан Ӏарбо, айса хуьйцу а ца хууш, нехан маттахь связи вала веза со цуьнца. Дела ваза ца веза суна. Хьо сен веза ца хаьа суна. Хьо бала бохьа. Цхьана кега а нохчийн матте даьккхина. Ахь нохчийн матте даьккхича ца ю, ахь цхьана меттехь Дела ца хилча, хьо нисло цига. Ваша. Ну, и хаьттича имаме цара олура. Имам балабол ма йий, балабол вуй, а? Имам, любой имам, любой молла балабол. Цо цӀа а вуй, бакъдерг дац. И бусалба, бакъалла и бусалба буй, цо Дела иштта дика дац, Аллах ала, я ду Дела ма ала. Дала мукъалахь ма ала, иншаллах, ну, цо цӀена бусалба ша вала. Волчуьнга вай хӀумма ца бан, ну, ши Дела вуьйцуш. Это, ма собар де, языческий буех нохчийн Дела йолу, Ӏарбошийн бакъволу, царна бакъву аьлла хета Дела, цхьана ма ца волуш. Законно ши враг ма ву ши. Вообще небо и земля. Это, тахана хӀинца ахь соьга, иза Дела боху дика ду, хьаала нохчий, цхьана да, цхьана варий дас, вай Дала вай карабаьхкина зударий дӀанисбе боху, вайна ма гина шуна бохуш, Дала аьлла бохуш, цхьа меттиг йийца соьга. ТӀаккха вай шуна Аллахий Делий цхьаъ хуьлуьйту ахь суна цхьа меттиг аьлла. Тогда получается, что нас это обманули, да? Обманули-м, суна вай бакъ волу, вай тешаш волу Дела дӀахоссийтина, хӀара, короче, шу нийса ву Дела вац, хӀара ву шуна нийсаниг аьлла. Короче, хӀара гӀурт бац, и вайн коча тесна, не то что обманул. ХӀинца хӀара защищать дан деза боху вай делла а дисна. 500 миллионов, видишь ли, кхеран защищать дан ца деза, но вай дала дезаш ду, вай пехот, мамлюкаш тарелла вай, хьалха дӀахӀуттуш. ХӀинца Россия муха до, шаьш оккупировать дина къаьмнаш чухоьхкуш гина Украине. Мы пехота, пум, да, мы умрём за Россию, умрём все до. Иза боху вай, представь, хӀинца Россия даже вайн кочара яьлча, Ӏарбаш хьалха дала дезаш хуьлу вай. Ас дац боху, аса боху, иштта нохчий сагатдеш боху, любой адамо боху, цхьанне хьалха дала дезаш дац вай къам. Вайга цхьанне Дала, цхьана а гӀуш, Аллахьий, цхьана Делан ши законаш дӀахӀиттий вай. Вайга-м ца аьлла, вай цӀа хезний нохчий гӀом дайша, Делан закон дӀахӀотта деза вай догий догӀу. И буьйха гуьржий, короче, Делан закон, я туркаш, я вай лулахой, цӀа вай дайша, иштта Делан закон леладе бохуш, бойуш бу бохуш, хезний церан латташ хьадогӀуш, церан зударий дӀа а буьгуш, наложничаш беш. Мичахь просто цхьа пример, цхьаъ. Лела ма ца дина вай дайша. Я тахана ас хӀун дан деш ду, хӀара лелош долу хӀума защищать? Суна мичара, суна муха кхаьчна хӀара? Сан дайша-м ца диллина суна хӀара, шун цхьа а войзий шайн дайша хӀара иштта диллина? Аллахьан закон дӀахӀоттаде аьллий шуьга цхьаммо, варе дас? Дера ца аьлла, цхьа меттиг гойтуш, цхьаъ. Цхьана тайпана варе дас и аьлла бохуш. Я лелийна. Пример ялийша просто цхьаъ, я ма яц, тӀаккха хӀун де бохуш тхо? Соьга, со санначаьрга, хӀара иштта гучаьрга. Аша ялахь, пример, хьан гайта боху вай, болтать ца еш, и пуччаш ца юьтуш, и дуйнаш ца юуш. Бух бала бан иштта хӀуманна. Ваша, это, ну, религиозный путь я, ну, некъ бац, это, ну, в школе я хорошо учился, вообще, пятёрочка там. А религия хӀума хаьттача воча чохь беш бац. ДӀавала ма дезаш, а дитте бохуш дац, коча. Я же интересуюсь, что я молюсь по-арабски. Ой, ша верг дуьхьал ваьлла суна. Я вообще не понимал, что я из алфавит даже виза хӀинца биттала суна алиф, ба, та бохуш. ТӀаккха Ӏамадира аса и до того, да, перевернился. Чохь болу Ӏадвит, мадит бохуш, да, чуьра, Къуръан чуьра хӀумаш дуьйцуш волуш, массо а дуьхьал ваьллера со. ТӀе ца лоцу, тӀе ца лоцу, ца лоцу. Тхо нанас хьайца ваш ву, иштта ва, хьо кӀант, хьо Дала, Дала, со вай тхуна нера, хьо вуьйцург важа вац, вари. ДӀавала саца, саца, хьайн барт ца хьайра ца йоккхуш вари. Иза дӀабуьйцу, массаьрга а буй, бахканаш, ну, ца кхета цо. Это уж там уже шайн жизнь прожить дина цара. И хӀума дуьйцуш хеза тӀаккха, къобал дина, даго цхьа, вай цӀандина, вай дайша цӀандина шайна фильтровать дина, бусалба дин ма дуй цара лелош, дерг лелийнарг. Это, но тахана Тумсо санна шнир яц, шен браташ мархо, уьш бераш бац иза вай дайша, наноша, цара хьалха дӀаболчу. Голубой шал, наркоман шал, ван яьлча дӀайолу хӀума шу бохуш. Это нравится вам, нравится, моё отношение таковое боху. Ас тӀаккха ас боху, иштта и идеологи тӀехь бакъала иштта верг вац, и Тумсо санна верг, и дуьйцуш верг. Со цунна тӀе дӀаделла ву боху ас. Сайн нанойх, сайн дайш, сайн варий дайх, вай массеран общий цхьаннех бераш болуш болу нах бац. Со царах вообще ца веш. Фу, вообще плевать я хотел, да, вообще ты шепш я план дохса. Я им брезгую, у меня даже злости и ненависти нет. Я вам честное слово говорю, бажу, у меня просто это как дохлой скотины. Я им брезгую. Это вообще хьожа йогӀуш вац со царах. Вообще, я плевать хотел на всё святое. ХӀунда аьлча уьш вай уггар деши хӀума дац, вай цу тӀе кхийда буй долуш уже. Вай варий дайша испокон веков вай хьадохьуш хилларг ди нийсо, цӀано, хӀара мегар дац, хӀара полный хьайна гуш ду хьуна. ДӀаяьлла, взять ямарт, кӀело, герой ве боху. Везахь ца везахь, хьавана лаьтта валлий, вай до. Пайхамарш, асхьабаш болчийн дӀа ца вигуш ма бац, герой умма ма ву. Арбошка ахча ма ду, и цхьа миллиард охьакхаьчча кеман тӀера Франци дӀагӀур ма ву цара с почестями. Это прямой, я даже аьнкалш яьккхитан, аьнкалш яьлга мегар дара. Хала ма дац и. Прямой цхьа маршрут дина аьнкалшна. ГӀум тесна некъ бина. Миллиардами ахча цаьрга далур ма дуй. Цара уьш вообще беш ма бац вай хьалха даларе вообще. Цара хӀун боху, тхо хӀума дац боху. Цара отношенеш вахо йиш ма яц, а нохчи хӀу ю, нохчи мегаш ду использовать бан. Вообще, ну, самый угар дац, коьртачохь, гӀазкхаша бомбануть дина, ну, хӀу дара, хӀу иза, учитель корта баьккхина, Францехь дац, контора. Тогда я узнал, что он, Коран это вообще опасная штука, и надо его читать. Не то, что его читать, кхузахь самое опасное и балаболши, и проповедникши, интернетни муллаш, ну, призываш еш. Йоккха шу деш, ну, гинел цара инкар хӀиттош. Минеринка, минер, воля веза, ойла ца еза, Дала хӀума яц. Джихад дала шу нядинка, пайхамаро, дега-нега ла ду аьлла бохуш, тхов бовла Ӏовш. А то текущего поколения, например, кхуьйчу от 10 до 20 лет иццехь, ну, кхуьуш волуш, хьо дӀа сема волуш, дӀа гине, массо а хӀума хьалаца гӀерташ, хьо эцу хӀумашка ладегӀа волуш, засесть до, плотно до, глубоко мозгу засесть до цу хӀумано. И вай хӀума ду моттийтина кхара вай. День и ночь. 24 на 7. Массо а Ӏуьргара хьадуьйцуш, телевизор чу ваха, ва радио, ва телефон, ва цхьа хьехамаш дара ца боху, бойлахьаш, ва. ХӀинца шу чӀогӀа кӀентий, цхьа яхьий бохуш, гине, хьадуьйла. Иза, представь, де 10 тысяч кӀант вац нохчий. А представь, мел онда нуьцкъ буй, зарас цхьана метте. Мел страшно нуьцкъ буй. Нохчийчохь дуьххьара тӀом дӀаболучу хенахь, шу бехканаш бац иза гӀаличу. 850 стаг ву боху, тысячи ца хилла уьш даже церан. Просто за пару часов цаьрга дӀатухуьйтинаш бац. Эзар кӀант ца хилла. Представь, да? А 10 тысяч кӀант просто так охьавиллина кхара. Уьш Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла уьш. ХӀокхара Ӏеха а бина ма байтинаш. Кхоам бацара церан. Цхьа пайда ца бина-кх цара нохчийн къоман. Цхьа даже минус деш дӀабахана-кх уьш. Шаьш дӀа а дуӀа моч бахана уьш. Дай-наной, доьзал, зударий тӀехь биси цигахь, бераш биси, я цӀераш, я нуьцкъ бац уьш, хьабаха царна гӀо дар. ХӀорш йист ца хуьлуш, Ӏаш ю-кх цига уьш, инкар хӀиттина бахана. ХӀун боху, а? Галбан лераш боху. Созидленский, мийраш яха дацара боху. Шуна хьокхарна юьхьанца дуьйна ма хаьа уьш, цунах хӀун хир ду изначально. И нохчий цигахь байар до того просто кайфе баханера, кхин гӀазкхий хӀун дуьйцу, 10 000 кӀант зарас вен нохчий, хӀун дуьйцу, долу цӀахь, гине, оцу кайеччаш, цхьа шарахь, тысяча хӀаллакьвичи гӀуллакх ду бохуш, Ӏаш ву хӀокху зарас 10, 14 тысяч. Вообще кайф, ой, хӀинца просто гӀадбахана, хӀинца Украина дӀахьежош бу иштта. Момент яьлча. Я просто история, юха а листина, хьаьжча, точно, и вообще хуьйцуш яц и пластинка. Кхул хьалха, Второй мировой буьйцуш болуш, шабаш фронтехь болуш дӀахьовсина, Бразилин, вахар дӀабигина, сопротивление ялур еш, шабаш там тӀе хьажийна, тоьхна къам арадаьккхина. 440 тысяч населения, а 200 тысяч ма нисац, эса представь. Ах, сов байина-кх цара вай. Ах, сов 60%. ТӀам тӀехь шайца тӀом беш, немцашна дуьхьа тӀом беш, нохчий болуш, представь, къам арадаьккхина. Юха цу кӀанте цӀа баьхкинарш бац, уьш сразу догӀу гулагаш, ца гулагаш. Короче, шайн фильтрация, пыткаш бай, кхачо, нуьцкъ дӀабоккхуш, системе дӀахьовсийна, дукхахберш. ХӀинца тахана а гуш ду-кх вай, изза ду-кх. ХӀинца бакъдерг дийцича, вайн кхин а страшна угроза, хӀара идеологи, хӀо полный хьан къоман гӀуллакх дац, хьан къоман дан дезаш долу хӀума полный юхавоккхуш хӀума ду-кх хӀара, хӀунда аьлча хьуна цхьа ялсамани, цхьа АллахӀо и бохий, хьайн бусалба пачхьалкх яцахь, пачхьалкх оьшуш яций, байракх тӀехӀуттий, халахетар стаг ваций, зикар деш верг голубой дӀаяьлла хӀума бохуш, хьо хӀумано хьо хьайн къоман дуьхьал воккху. Полностью цу къомах дӀахадо-кх. Вообще цкъа цунна пайда воцуш. Ахь цу къоман дуьхьа цхьа хӀума ца до-кх хьо хӀуманна тӀеваьллачул тӀаьхьа. Хьуна тӀехула дӀадо-кх хьан къам. Дац аьлла, ша бой, хӀокху хьаяьлла хӀокху примераш дер ду-кх. ХӀун дан дезаш ву хьо? Бусалба балахь, жихӀад. Хьан саммо чӀогӀа жихӀад дан дезаш. Хьайн дегӀаца, тӀаккха хӀун яьллинг хьо волу меттехь, тӀаккха кефираш. Просто де, просто хьо гӀуле го дезаш ву хьажа, хьо тӀевеанчу полностью. Хьан къам кхузахь дуьйцуш, вообще хьан къам хьахадо, пайхамарца цхьа хӀума хьалаца аьлла кху хьайн де. Просто хьан къам гӀуй, вообще къам яа яц кхузахь. Цхьа наци яц, цхьа яц, бусалба, керста, всё. Свой, чужой. Кхузахь кхин цхьа а ма дац. Герга болуш дӀахьеда доху, шичин мара эккха йиш яц цхьа. Нус йолчу чу вогӀу йиш яц цхьа, магӀа охранник, сторож ца волчу. Шича яло муха мега, вообще, ойла еш, ну, со хӀаран тӀедиллина ма дац, ма васал тӀедиллина дац, и мегаш долу, хӀума нах хьайн брат теш, вежарий бу бохуш мегаш вац, магадакш, шича вай бахьаш Ӏаш ма бу уьш тахана. Вообще, цхьа хӀума ца хир царна, расплюнуть. Да, уьш хьан вежарий муха хуьлу? Аса тӀаьхьа хьуна бало мегаш дац, типа, хьо пайхамарна гӀоле ву, со тӀехь ма ца пайхамарс суннат ца дитина. И ламаза, и важа цу юкъа долуш ма ду суннат. Ма ду пайхамарс лелийнарг. Меш, цунна эха меш лелош ду шу, некъ ладогӀуш ду шу, цо аьлларг деш ма ду, и шадерг хӀунда ца долуш? Хаттар ма хуьлу цигахь, хьуна шуна хӀунда ца мега? 53 шо долуш, 9 шо долуш, хӀунда ца мега шуна? Нохчий древний народ ю, ну, ду, вайн хууш волу, дера, шича ялийча, вуьйда, толах, толу, яххьан геннара ялийча, тола ду вайн. Аса ма дика ду, хьажа, хьажа, геннара ялийча, гӀолехь ду аьлла, тоьхна шен деши ваъ муха яьлла, багахь дуьйцуш цхьаъ ду, деш хир ду и. Со бан де, геннара ялийча, гӀолехь ду аьлла боху, но кхузахь факт хуьлу, пайхамар ву, кхин уллера яло йиш йоцуш, шен деши ваъ, шен кӀант вац приёмный. И долар дӀа а ваьккхина, цунна хилла зуда яьлла. Аса хьо дуьйцуш цхьаъ ду, лелош, пример гойтуш кхин тӀаккха, хӀинца аса цу шинна муьлхха гӀоле ду кхузахь. Мухьаммад пайхамар, по-моему, шен хьекъал къамел дина, вайга. Собар де, собар де. Пайхамар шега. Халиф, дуьхьал шуьга вон хезна хьуна. ЧӀогӀа вон хезна пещери чуьра санна. Но со кхетам кхета цо дуьйцу. Суна хаьа, юха ала, уже цо кхидӀа хьо аьлла, аса хьажал. Элира кхуза иштта, я ши, кхуза хьекъал дац. Прямой связи вуьйш, ва шадин кхоьллина ву бохуш, Аллах ву бохуш, цхьаъ кхуза ял иза, шан кхузачу. ХӀинца хӀара шу цунах нах буьйлург типа хьайга нах ала, дӀаала аьлла хӀокхахь. Мы женили тебя, чтобы вы не испытывали стыда. Эхь дуй шуна, эхь ца хетийта. Оха хьоьга ялийтина ала аьлла, хьайн кӀант хилла зуда, хьайн шича, хьайн деши ваъ. Шуна юкъара эхь дӀадоккхуш. Представь де. Просто ойла е цу хӀуманна. Эхь дӀа муха доккху? Эхь, бехк, гӀиллакх, вай хьалкхуьучу хаза гӀиллакх, эхь, бехк, иза ду алар ялсамане гӀур дерг. ГӀиллакх, эхь, бехк, хаза гӀиллакх. ТӀаккха хаза гӀиллакхаш, эхь доцучу меттехь хаза гӀиллакхаш хир дуй? Просто ойла еш, сравнить деш, и ши хӀума цхьана вайца муха догӀу дан. Эхь дӀадаьлла-кх хьуна, эхь шича яло мегаш, эхь вообще цхьа, эхь цхьа буй хьакхаю-кх, натурально, суна а ю, милла яла. Хьакхаю-кх суна, и натурально, шен, представь де, хӀинца ойла кхузахь муха еза? Эхь дара цхьаъ ду, хьан доьзалли, хьан йиши-веши доьзал, вовши маре боху. И просто картина представить дича, до того страшно хорам хуьлу. Просто ойла еш со хӀума. Хьан йиши, хьан веши бераш вовши, хьан бераш вовши маре яхьа хуьлу таса. Нормально ду шуна, цу тӀехьара даьлча вай хӀу хир ю просто ойла еш. Вай хӀу ю, вай, как нас звать после этого? Цу тӀе ме догӀур ду шуна, хӀунда аьлча хӀинца дӀахӀитта шуна уже дуьйцуш бу шуна. Проброшенный еш долу молодёжь, оцу цӀера реллаш тӀе хойуш дерш бац, церан кхин а биснарг дӀахьуш бу уьш. Уже до хеттарш ца ву, зудчо деш, что шен цӀийндас, шен шичина мара-ма яккха боху, иштта йиста ма хила боху шега, иштта. Суна сайн ваша санна ма хетий, короче, иштта. Муха нислой. Мара а ма яккха боху, хьо а ма йис боху, хьанна а шича хьуна тӀекхетахь. Это охранник хилийта боху юкъахь. Просто и ду, эхь дӀадоккхуш ду кхузахь. Вай кхоьллина Дело просто и шен шичиг дӀа а хьаьжча, и хӀума коьрта чу деанарг вац, уже просто дӀаяьлла хӀума ю-кх. Иццара вада везаш ву-кх ша, шен цӀа дагадеанехь шен шичош. И хӀума дац забаренна, и отношение яц, и зудчунний, боьршачунний юкъахь, и цхьа хьокъехь цхьа хӀума ду, и цигара вада веза, дӀавала веза цигара. Шен зулам ца деш. Шена зулам ца дойтуш. Даже уже дӀаяьлла хӀума юха, де цхьа хӀума нийса дац, цуьнан Закан-Юртана, 29-й, хьекъал мичахь бу аьлла. Связь ваьлла, цхьа ваха деза цо. Ца могуш ву уже. Страшно хӀума ма ду, вайна вай дайша охьа ма диллина, тайпанера ялош ма ца хӀума ду. Тайпа дуй ши, тайпанера. Не то, что хӀокхара дуьйцуш ду хӀара гӀурт. Цундела до того выносливый генаш ма ю вай, вай цӀий смешиваться ца дина дела. Вай дайша кхин цхьа а Дала бохий, Делан связь ваьллий, вайга Дала иштта ма де аьллий ца баьхна шуна, представь деш, вай дайшна хьекъал долуш вай. Цундела до того выносливый генаш ю вай, метташ дохчий дӀатарло вай, метташна Ӏачуяккха долу вай хӀуманна тӀехь хилча. Ца долу, нехан хӀуманна тӀехь охьадисто вай, сиха тӀохь вай, цӀогангара мера а туху. Вайна гуш ма ду, тахана вай цхьа хӀума дӀадоьдуш дац. Ткъа вай дайша хӀуманна тӀехь долчийн дуй, любой къам чекхвало. Хьайн хӀуманна тӀехь, хьайца дуста а дуьсташ, хьо хила ма веза дӀа ву, хьуна цхьанне къоман законаш Ӏамо ца оьшу. Цара, наоборот, хьан законаш лело ду-кх, хьоьца а шайнаш дитина, ахь лелош йолу нийсо, ахь лелош йолу цӀено яц, нохчийн хӀума дӀалеладой, Делан вазло шайн законаш царна дицлур дацахь. Иштта цӀена ду-кх вай хӀума, вай лелича. Вай цхьа охьанкхессе, цхьа тӀе, цхьа тӀелхиг санна, вай яьккхина дӀа, хӀокхо ялсамани ца вохуьйту. Англичанаш бу, цецбовлий вай бусалба нах, аша хӀун леладо, шу тӀаьхье цомгуш хиларш, бераш галдовлуш ма ду шу дона. Суна стенга гина, ши пакистанский семья, цхьана кӀант дика вац, вукхеран йоӀ дика яц, дац, гергара нах. А суна дукха хан яра уьш иштта буй хууш, суна нах бойуш бара. До телевизор чохь дуьйцуш ду кхинца. Английский офицерниг. Медицинский агӀор. Цара цигахь хӀокху шу леладо, шу галдойла, шуна хӀолла бохуш, цецбовла бу-кх аша бусалба нахах, гергара нах муха бала бо бохуш. ХӀокхара боху керста нах балош бу, бац, керста нах балош бац, пича бу. Бусалба нахе ма бала бе боху цара, наоборот. Шу тӀаьхье цомгуш хуьлуш ма ю. Цара харцдерг ма ца дуьйцу. ХӀинца суна шиъ бай ца ю семья. Со уьш мониторить беш йилаш вац, просто буйш, буйш. Могуш боцуш бу-кх церан уьш. Мел доккха дегӀ долуш кӀант ву хаьа шуна. До того онда, ну, хьекъал галваьлла ву. Кхеран йоӀ ю иштта. Тем не менее, бехк била маре йогӀуьйтина цара, йоӀ дац, маре йогӀуьйтина шуна. КӀантана зуда ца ялийна, и воккха валахь, дика галваьлла ву кӀант. Иштта положение ю, велис. Марша гӀо, буьйса кхайкхина. ХӀокхара ду, ца магийнарг яц, тагӀурт ма йи вай, борз, амкалли, обезьяны, уьш нормально хӀумаш ю. Вай дайша хаьржинарг цхьа мегаш яц, тагӀурт, цхьа язычник, буянахь хьарли вай дайша. И хӀума дац, и ца меги. Иза акхар вайна а хууш хилла, и цхьа а аят ца даийтина, хьуна Дала царна цхьа а пайхамар ца ваийтина. ХӀокхара вечча ма хилла, кхарна пайхамар ваийтча, кхара лелош дерг гуш ду-кх вайна. Хьош нисбалар, хьош цӀанбалар. Ну, аса-м, суна хӀара акхаро яц хӀара, Дала кхоьллина. Суна хӀара дуккха а гӀоле хета. ХӀокхеран амалш хьажахь муха ю. Иштта цхьанна хӀуманах тера ца хета шен, аса ладогӀийша цхьа миноте. Свободолюбивые существа. Это одни из Есть чему поучиться у волков. ТӀагӀут боху хӀара. Аса-м керста нах бац цара иштта олуш боху. Цара цӀе йолу бац аса шича. И ду, и ду, представь. Суна-м ца гина кхузахь. Цхьа шича яьлла керста стаг. Суна дуьйцуш ца хезна. ХӀара ду-кх вай? Кхузахь ца яьлла. Бац, чисто француз, а чисто странный, а. А вай цӀернах, Халиф, а вай цӀернах пич боцуш, нах Ӏехош бу яьлла бохуш. Ай, керста нах тидар чӀогӀа, эй, бусалба нах, шичой муха бала бу аша, хӀокху хьовсуш, хӀокхул эзаршка цомгуш адамаш ду шу бохуш, ма баьчча боху. Доккха наци оццул харц дерг дуьйцуш, я къам юкъа вахаш, я нах Ӏехабар дац. Велис. Дела, цхьа а хӀума хаьа суна, де, хӀара вай Ӏаттайча, гена дер доций, дӀаяххийша, кхетар барий, шен хила мара дӀа охьатоьхчарна Ӏаттай барий, аьлла, цхьа иштта. Местечко, цхьа хӀумаш хилла цхьа. Цхьа эзар, ши эзар хьо къоман йолу цхьа галваьлла, дӀадоьрзур даларе. Со вистхир волуш вацара лично, со Ӏаттайр вара, суна оьшуш хӀума дацара, жа вегга гамвина, массо а дарвина, короче, 90% гонах массо а дӀа а хаьттина. Вонаг хилла, буянаг хилла, цхьа Аллахьан мостагӀа хилла, Делахь яьлла хӀума хилла типа. Моли, атеист хилла, Делах тешаш вац, и цхьа пайхамаршна луьйш вуй бохуш. И суна цхьа, со хьанна луьйш ву? Со тӀаьхьа ца хуьлу. ХӀара хӀума ма-дарра дийцича, со цхьанна луьйш верг хуьлуш валахь, шу а ма дац хӀара дийцийша. Шу а ма хуьлу хӀара дийца дуьйр ду, шо хӀуманна луьйш. Шуьга хӀара хӀума просто нормально дац боху, хӀара хила йиш яц нормально. ХӀокху хӀумано къам шен ден мере догӀуьйту. ХӀокху хӀумано ду къаьмнаша йинарш хьовсийша, просто бичвай ю-кх уьш натурально. Кучамаш я, цхьа йовлакхаш тӀе, цхьа хачеш чухула, тӀолу, куча. Просто иза нахе хьовсийша, иза афганцашах, иранцашах, ливийцашах, сирийцашах, палестинцашах, цара цу къаьмнаша йинарг хьовсийша, шайн культура, шайн меттанаш долуш. Вай санна хилла къаьмнаш ду шуна уьш. Иза бусалба дино дина шуна царна. Это же, и Ӏарбой мотт буй, и аша Ӏамош болу усиленно. Иштта Ӏамийна болчул тӀаьхьа и хилла шуна цу хенахь боху деш Ӏумар бин Хаттабс. Буьйцуш ца хилла иза, ибар хочешь, не хочешь. Но русский Иванас муха алара автобус тӀехь, говорите на человеческом бохуш, типа вай акхарой бохуш. Иза имперский политика ма ю. Завоевать и властвовать, кхузахь цхьа хӀума ма дац, гуш дац шуна кху де. Подчинение вогӀу тхо, хьуна цу къоман хьалха, кхин уллехь долу къоман тӀе а хӀоьхкуш, набегаш хьуьйцуш, ша репорт хӀоттайо вай боху, русский мир дӀахӀоттош цхьаъ уьш бу, юха и русский мир кочара йолуш, ша репорт хӀотто езаш ду вай. На Кавказе, потом кхидӀа. Это хӀара биъ хӀокхунна конец ма яц. Вообще конец йоцуш хӀума ду, хӀара гуш ду шуна, кху деш дерг къаьмнаш. ХӀинца а вовшийн бой тахана шу чу долу хьуьйсучи вовшийн ша хи санна цӀий охьаэнош бохкуш бу уьш. Вай иццал дукха ма дац, вовшийн дай вай цӀий Ӏено вай. Миллион хьал дуьйцуш дац вай иштта. Аша хӀун де боху къоме? Дуьззина миллион цӀена нохчий бац шайн тайпа кхаду, миллион хьалабуза буьтуш бац. Вай 2 миллион ду баха боху вай, вечча ма гӀий вай хӀинца хьовса дуьйладелча, 1 миллион хьалдузахьара вай. Вайн гуш ду хӀокху 100 стаг. Висто да, я со кхета иштта пока хӀун хуьлу ца хууш висто, хӀинца даккха боху, ло а доьхуш Ӏаш берш бу. Ну, самое ду ши кӀентий шу дис ца хилар, дӀадевлла дац шу. Шаьш долу долчохь шайн хетарг, шайн вопрос, мила молла хила, мила шайх хила, хӀара муха хуьлу, хӀун хӀун ду вай. ХӀара муха нисдан деза, хӀара мичахь ду бохуш, аша ца хуьлу орта даьлла. И резьба ца хар дуй, хӀара ша соцур долуш хӀума дац. Сецца дац, соцур дац, амма соцош ду хӀара обычно. Или барт оти, или орчаьлла, цӀа тӀе ду, кхета. Алле. Здорово. Алле, бехк ма бела. До, стена плача бу-кх. Хеза хир бу-кх и жуьгти, стена плача бу олуш. ТӀаккха иза, Соломон, Сулим пайхамар хуьлу-кх, эцхен дуьйна да. Эцхен дуьйна бина бу. ТӀаккха, короче, цига вахча къинош дӀадовлахьа, йо записка чуьйла, только от души яза еш ю бахьа и записка. ТӀаккха и записка, йо записка хьавеца, цхьа святой метте дӀахьой лаьтта юхка бахьа цара, и баа дац, шобарш хьоькхуш дӀайохуш ю, эцера и дагина суна. Ну, цара дуьйцуш долу хӀума ду-кх иштта, одним словом, цаьргара Ӏарблаш хьаэца, и стена плача хӀунда аьлла ду, и, яккхий бетонаш ма гина хир ю-кх шуна, и тӀулгаш дац, даккхий ма дац. Метр 20, шуьйра долуш, тоннами ду уьш деза, дегӀи там 13 метров даже хуьлуш, цхьацца йолу меттигашкахь дуй. ЧӀогӀа деза ду уьш. Царна тӀехь цхьа тӀуно хилла хилла, иза тӀуно гучуяьлла боху, 1940 годехь. ХӀинца цара и муха дерзийна, хӀинца эцу хенахь шайна до геноцид дина, Холокост дӀаса а олий дац. Пачхьалкхан меттиг лохуш. Да, да, да. ТӀаккха Ӏарблаш аьлла ду боху, стена плача бу аьлла. Хьал-хьалха, тӀаккха Ӏарблашна гагина, пустынехь хьайна до хӀума ма дац хьан, пустынехь до хӀума ма дац цигахь, хьайна цхьа выход каро еш ю, нахана шайн тӀе нах бахкийта цара дина, цаьргара хьаэций хӀокхара дина, если это Сулим пайхамар дуьйна хьахилчи, ваша юххехь бу, церан братеш бу, ва массо а ваша шайн степехь гуш ду, вайн в общем генахь ду нохчий, совсем другом стороне. ТӀаккха, иштта дӀадолийна вукхара и дац, цаьргара гӀеххьа хӀума хьаэца. И стена плача чуьра араволчу нахьа букъ ца тухуш аравала везаш ву кхетий иштта, юьхь цуьнан тӀерзина йохуш. Назад везаш. Иштта, короче, хӀумаш ду цигахь леллаш дац, хьо кего волавелча дуй, хӀинца хӀара интернето дуккха гӀо ма дой хьуна, и литература юкъа яьлча дац, хӀо чу йилла литература дац, и архив, дуккха хӀумаш ду кху чохь дац. ТӀаьхьа кхин воло дой, хьажа Дела, ша иштта ма хилара ма олий. Вайн до цӀахь хиъг тӀехула, цхьаберг пича болуш, хиъ долу хӀумаш ду. Масала, тӀулг гоза ду хьабай, лам юкъа волуш, тӀе тӀаӀоди. Да, да, туьйранаш дуьйцуш дац. Пайхамарийн, Ӏумарийн цхьа тӀулг хилла, Абу-Бакрийн цхьа тӀулг хилла, пайхамарийн шиъ хилла, тӀулг бихкина меца хилла бохуш. Вайн лулбоьттина, вай чӀогӀа Ӏехийна вай дац. ХӀинца мара ма эккха алара, дӀадоладелча, гена дац шуна, маре эгӀар, дац шуна гена, уже мара ца лелхаш буй и аьлла, гена дац шуна. Ас хӀунда боху? Дуьххьара соьга ламазан тӀе виги со. Ламазан тӀе виги, юха иза Къуръан тӀе виги цара со. Юха иза Къуръан тӀе виги, хьаьжи цӀа вохуьйту цара со. Иштта дӀадоьдуш ду и хӀума, кхетий шу, иштта дӀадоьду, цхьа ступенька, ши ступенька, кхо ступенька, сразу давай, маре аьлла, бегги гӀовгӀа аьлла, иштта ма ца нисло и. Эс тӀедоьдуш ду и дуй. Но и догӀу долуш олуш ду, куй железо пока горячо аьлла. Иштта ду и, саца дахьа, хӀара гена тӀе долуш хӀума ду хӀара дуй. ЧӀогӀа вай тӀаьхье сакхт хила дӀахьур йолуш ю, кхин хӀума ца хилча, просто Ӏовдал дойла дац бераш. Сакхт долуш, бала ма хуьлий шен чохь адам сакхт хилча. Ас хӀинца вуьйцуш волу кӀант вуй, ша витий йиш йолуш вац шуна церан. Мел онда кӀант ву хаьий шуна, цхьа 2 метр хилла ло ма иза. Ну, жимий ву хьуна, иштта 18 шо, иштта кхаьчча, цуьнан 26 шо хила там бу цуьнан иштта. Кхо хӀума бу-кх цуьнан. Иштта залуш дина хила ду-кх царна, кхин хӀума а дац. Просто уьш Англехь болу пакистанцаш тахана и чохь буьйцуш бу-кх цара. Цара тӀе а лаьцна лелош ма бай уьш, цундела цара мониторить беш ма бай уьш, тӀаккха больнице лело ма безий уьш, тӀаккха лоьраша учётехь ма бай уьш. Цундела хаьа царна церан цифра мел долу хӀума дуй и. Цара дуьйцу дерг харцдерг дац шуна, ас тешалла ду шуна, суна йой ши семья ю. Цара чисто статистика юкъа хьагойтуш. Да, да, суна сайна йой ши семья ю, именно ши царна и ду-кх и. Кузинаш бу-кх, ши чой бу. Астагфирулла. Велис. Бехк билла. Суал гӀерташ хаьий шуна. Иштта бизнес йина цара шайна, эцу тайпехь дуй. Цара ала, цара дечунехь дуьххьара шайна юкъахь дина дуй. Царна уьш дагахь бац вай эций дало, шаьш дуьххьара дечунехь. ХӀинца чохь шуна Завгаев гуш ву-кх, юха гӀазкхаш кхуллу вай эцу юкъадехь ду цара дац, и дика болх бу и. ХӀинца хьовсалаш, и бусалба дин чу гӀулу даже къийсабелла дӀабоьдуш бу-кх и, шина вешин балахь уьш буй, дов ду-кх церан даимна, питана ду-кх эцу юкъахь. Без конца и края хьадогӀуш ду-кх церан и питана, Ӏад, дӀадойнаш, дойнаш. И Иерусалимехь йолу хӀора и маьждиг дуьйцуш ду, а вукхара, да, а вукхара цхьа, цуьнан хӀун олу цара, цхьа гора олу цара, цуьнан хӀун олу, и ю, юха и плац цина ю, юха ю ши. Иштта дӀайоьдуш положение йолу дери, гӀазкхашна хӀара-м дика хӀума ду аьлла, дӀа а дӀа вайна хьадеана. Ас ма ца дини печатать дон гӀазкхийн маттахь. Хаза киртиг йоккху. А? ГӀуллакхо хаза киртиг йоккху тӀом бацар оьшу. Да, да, да. ТӀаккха цара дуьйцуш а ма дай чохь ша-ша. ХӀинца вай хьекъал ши тӀаьхьа кхуьуш ду, но плюс цо ша дуьйцуш ду-кх Дугинас. Иштта и юкъадуьллур ду, вай юкъа ца дина гӀуллакх хир дацара бохуш. Ай, да ма дай. А масал, и нах хӀинца тӀемаш беш бу-кх эццахь, вежарий бу уьш, шина вешин хьаболу гергара нах бу уьш, тем не менее тӀемаш беш бу-кх уьш дац. Шаьш хӀун леладо ца хууш дац, хууш а бу уьш, хьерабевлла. А иза гӀазкхаша гӀо деш, цхьаьна нах бойуш бу, вукхара важнаш бойуш бу, ткъа и питана ду, ткъа и масал гӀалгӀай, вахай, хӀун къуьйсуш вара ши? Вовшах дена-нанна аьлла а дацара цара. И книгаш охьа а яьккхина, цкъа мацца хилла долу хӀуманна тӀехь дац, эзар шерашкахь хьалха. Цу тӀехь хьераваьлла ши. Цхьамма учёный чу Ӏамийнера, важа вукху учёный чу, цара учёный олу, машина санна хуьлу церан учёныйш. И хӀара шиъ ву, хӀара шиъ ву, цхьана къоман, просто де шиъ адам, вовшах цхьана дин тӀехь ву бохуш, шаьш вино, хӀокху шайн ара доккхуш ша лело. Аллах чӀогӀа ю. Со къонах вац, ша доступ вац, Аллах. Хьо тахана вац хьуна, я. Хьо тӀехьа вац. Къийма дац, хьо вац. Хьо къонах яц. Халхам. Аллах. Цара шина каро бух бац хьуна, шаьш дуьйцучун. До 200 чем-то шо даьлча, цхьамма стага яздина хьадисаш охьадехкина, Ванана цхьаъ бен ма дац, ша книга яц. Хьадисаш тӀе вала дӀавоьдуш ван ши. 37, 38 ду уьш а даже, уьш а дац цхьатера. Ну, хьо кхин дӀавахча, вообще, палма бай хьажа, цхьа буква дац, Н, просто Н, хьалдирзина. Л точка белча Б ду и, кхин цхьаъ белча Е ду и, тӀехула шиъ белча Т ду и, кхин цхьаъ белча С ду и, пхи значение яло иза буква. Н, Т, Е, С бохуш. Ткъа иза тӀехь цхьаллиг цхьаъ ба бац уьш. Тахана деш луш дац. А до, хӀокхера до, цхьа веке дуй, 500 лет долуш дуй. Царна тӀехь уьш е яц, юьйцу хьалкаш йийца, йолкуш йолу. Вообще цхьа хӀума яц царна тӀехь. Царна тӀехь 70 ду боху, ай, боху тӀехь 40. Полностью аьлча тӀехь долуш. 500 лет долуш даже вара дац вообще. ТӀаккха цундела и тахана даже дешалуш дац уьш ца хилча. Суна сайна метта маьждиг чохь цхьамма вукхо, имама важа Ӏамош, важа вон цуьнан заместитель второй, так Ӏарбло вон иза, цуьнан деша ца хаьа, и хьаьркаш тӀехь ца хилча дуй, и точканаш, и дӀаса ца хилча, цуьнан деша ца хаьа, ткъа до хьалха тем более хаар дац. Цуьнан сов тахана, книгаш санна иштта охьаехкина дуккха ма е уьш, хӀара доцучу охьадиллина ду, хьан-хьанне тӀе ваха йиш йолуш дац. Цара просто ма-дарра аьлча, вайга бакъдерг олий ахь, просто бакъдерг ала, бизнес йина цара шайн. Цара чисто бизнес йина цигахь. ХӀинца тахана Кулиевс и Къуръан, шен чотах язйина ма дац и, цуьнан ахча а делла, цуьнга язъе аьлла, царна кара а вина. Типографи, Санкт-Петербурге, Москва, типографи даже елла тоннами литература, камаш юттуш вайна хьакхехьа, шорш бухар динчу деанаш. Цо и язйичахьана, цунна гӀо дина, массо а агӀор ахча а делла, и хьан язйина ю? Вайна, Ӏарбошна язйина ма яц и гӀазкхех. Кхетий хьо, хьан дийш хӀумаш? Вайна язйина ма дай уьш, вайна хьа. Вай галдавлийта. А тахана, эцу хенахь мош царна а хиъна хилар дац, цара интернет ер ю, царна хӀун хаьа, цара йина ма яц, и гӀазкхаша йина ма яц, я телефонаш хӀумаш. Раз аьлла дерриге а компьютерш юкъа йолла, мел долу ма кего долу дела, гучудала долу дела. Да, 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 иштта дӀахӀоьттира, ма-дарра аьлча, иштта хуьлуш ма дай, вайна ма хаьа, хьалха ваш яцаре, интернет яцаре, а всё уже раскрылось дона, массо а ма гучу ма даьлла. Со я ма ву, со цецвуьйлуш хьаьжча, аса белхар дац, ничего себе, хьажа, суна ма хууш ца хилла, хаа мел хаа, хаа кхунна хьайна ма хууш ца хилли. Вай-м, в общем, Ӏовдаллах ца лелийна цара. Воздуха тӀулг бай, лам юкъа Ӏовдий, пайхамар, дӀавуьйшина, и оца, эрз санна цхьа хӀума хилла, цу дӀавуьйшина, ас лечи, си, бича йоцу дац. Сан любимый тема, да, ас хӀинца олу, суна хьалха а ма ца хаьара, цуьнан цхьаьцца ди шиъ наложница виъ лай вуй. Аса ма ша беш цхьа мангит буьйш хӀу вай, шу олу ас. Иза тахана Ӏарбош кхатта волчу пича ма хили, вайна бийцинарг хӀора ма ца бахи, иштта дара, хӀора ца бахи, вайна ца хаьара. ХӀора ма ца бахи, иштта да, ца нормально Ӏаш вара бахи хӀора. Вайга юмаш йича, иштта Ӏеха а дина, вайна вийцинарг вац. Совсем кхинарг хилла, вай Ӏехийна хилла. ЧӀогӀа миска, чӀогӀа миска пайхамар, суна хьаьжжина. Этот, а потом мы должны Замечательная операция такая. И стал организовывать в Чечне джамаат. Ведь всё это воспринялось вульгарно, через голову, задом наперёд. И поэтому наше отношение к нации, мы должны нацию очистить. И стал организовывать в Чечне джамааты. Эти джамааты вошли в конфликт с вирдами. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможным, исходя из такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, Вайн юкъаделлина долу шафиитский мазхаб дуй, хӀинца ханафитский ду, ханбалинский ду, маликитский, вайн юкъаделлинарг дуй, иза моццал далахь а, шен чуьра дӀа питана долуш дерг ду. И муха нислуш ду питана? Хьо ламаз оьций, хьайн иштта хӀункхахь охьахиъначунна, туьха кховдийна, шекара кховдийна аьлча, ца хууш, пӀелг хьакхабелча, о, ламаз дохий аса, неосторожно ю хьо болий, зудчунна, майрачунна юкъахь мелла хуьлу, цӀа ца хуьлу, мазуттаза хуьлу. ТӀаккха уже, значит, мелла гена долу церан хӀума. Прям чуьра питана дӀадолуш дерг ду вайн динан. Уггар боьрша доцу мазхаб ду-кх цара вайн кочваьллинарг. Да, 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 хьайдо, цхьана шабашка ваханчохь цхьаъ нисделча, и йоӀ яло мегаш шафиитскийнарг ду вайн юкъаделлинарг. А шайнарг, куьг Ӏоьттина а ца Ӏаш, кхин сов вала мегаш ду, цхьа а ламаз ца ду, хӀумма а ца хуьлу, марха долчунна даже магош ду цара и, марха долчунна бахас магош ду цара иза. Хуза, пайхамар ша шен чохь чоьнах, ламаз чоьнах Ӏачуьнца ламаз деш долу чу баьхкина, уьш асхьабаш, уьш болу дехьа корта а боккхий. Ӏайшас коьртаг меш йо, пӀелгаш хьоькхуш, куьйгаш хьоькхуш, йо дехьа чу волуш, шен ламаз деш. Шош законна хьалхаран цхьа хӀума кара йолуш. Кхин сов вала мегаш ду церан, иштта ду цигахь иза. ТӀаккха вайна и гӀазкхиш хуьлу, хӀара дилла деза нохчаш юккъе дала дац, хӀинца цо муха бан декъара шаьш. Иштта шен чуьра дуьйна дӀа доькъуш, цара хьадеана ду вайна иза. Вай лело хааш дацара иза аьлла лар тӀехь. Но цара вай Ӏамо печатать йина книгаш йили, но они не учитывали, что будет интернет, и люди всё узнают. Тахана карты раскрыты дуй, хӀун хаьа. Просто хьекъал хила деза кхуьнгахь кхета. Хьайн фантази дӀа а яьккхина, реальность латта охьа а воьссина, ша дерриге хӀума кхета, корта хила беза къадаме дуй, единственное. КӀай Ӏаьржий къасто хиъчарна, кхин хала ма дац. Цхьа Ӏехо веш вац. Хьажал, хьовсал, суна ца хаьара, до зуда ялочу хенахь иштта муха хӀун ду, и молла хӀунда оьшу, цо хӀун доьшу, цо хӀумма доьшуш ца хилла. Тахана селхана томар деш ас, пайхамара суннат ду аьлла, до, бусулба гӀап олуш ду, крепость мусульманина, эс тӀехьа Къуръан тӀерий, тӀаккха иштта хьадисаш тӀерий бакъдолуш, иштта коротко охьадехкина ду. Говр эцчий, зуда ялийчий, эмкал эцчий, цхьа доӀа доккху. Дала хьуна гӀонах ларвойла, Дала хӀара бертиге йойла хьуна аьлла цо, кхин хӀумма дац цигахь. А эцце муха ду, говриций, эмкалиций дӀахӀоттийна-кх зуда. Представь дой аша? Просто цара цхьатерра ду-кх церан. Со говр эцчи и доӀа до, эмкал эцчи и доӀа до, зуда ялийчи и доӀа до-кх. А вай вуьшта ма олий вай: Дала муьтӀахь йойла шуна, Дала барт цхьаъ бойла шу, Дала декъал дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла олий, со вайна кхин сов довла. И бай хила а ца хилла цигахь, а где молла цигахь юкъахь оьшуш волу? Иштта вайн тӀехь дац, вай чуьра дуьйна дӀа. ГӀазкхий шайн план ю, молланаший шайн план ю. Иштта хьадалийна ду вай. Цигахь ма вац молла юкъахь хила везаш. Пайхамарс цаьрца ца боху цигахь молла хила веза. И ала боху цо. Просто иза ялийначуьнга, и, цу накъостий буй, цуьнга и ала боху. Дала, вай ала ма олий цо, цаьрца Къуръан доьшуш долчунах ма аларий вай. Дала барт цхьаъ бойла шу, Дала декъал йойла, Дала муьтӀахь йойла бохуш хӀумаш ма дуьйцу вай. Къуръан ца доьшуш дара хьуна вайна. ХӀинца бен хиъна дац хьуна. Нохчийн маттара яздина дуй, ас нохчийн маттара деш. Иза до Сауди Арабера цхьамма яйъина елла шуна суна. Цигара хьаеана, хьаелла шуна суна, нохчийн маттара язъян. Массо а агӀор вайна чудечу бу уьш дуй. Ну, ас юха боху шуьга. И стена плача, цигахь хӀун боху хаьий шуна? 70-й годехь, боху цигахь иштта яздина ду-кх, 70-й годехь кхин цхьаъ бинера боху, тӀаккха Соломон кхин хьалхе хуьлуш ма хуьлий, кхетий шу, кхин хьалхе хуьлуш хуьлу, тӀаккха арабашна гина, вукхара шайна юкъахь дина хилла, шайн нах хьаэгӀийта, шайн бизнес я, тӀаккха хӀора иштта бизнес тоьхна эций чу. Кхетий шу, хӀора шайн бизнесана, а тахана гуш ду бизнес ма яй, хьо бесплатно цига луьйлуьйтуш ма ваций. Обязательно иза гӀа деза. Ткъа тахана вайчара дуьйцуш долу хабар дуй, зуда яле ма ца богӀий боху. Эй, дукха, эс тӀе догӀур ду хьой. Эс тӀе догӀур ду хьоьга, иштта ала дийш ду хьоьга, сразу хьо кхеро веш вац, вай Ӏеха муха динера? ТӀулг бай, хӀара дай, важа дай бохуш, иштта Ӏеха а веш дӀавига веш ву. И ю эргий церан. А и паччахьан динахь веш вац хьо? Хьо муха ца веш, бега пайхамарш цигара ма бу. Даже 124 тысячи царна ма вайтина, Ӏарбашна тӀаьхьарениг бен ма вац. Бегги вуьйш вукхеран ма бу. ХӀун дуьйцу? Кхетий шу аса боху? Иштта положение шуна кхаерг. Ас тахана иштта доьшуш Ӏийна со, просто стена плача чу язъеча, эча хьан хууччуьнга? Хьа динера, маца динера, муха динера бохуша, мелла цхьа мониторить тӀехь боллийла, сан нах бу цара яза дина охьадиллина ду и, эца. Ӏарбой хилла цигахь хьоьжуш цаьрга, бах цара шаьш, Ӏарбой хьежа. Цара аьлла ду бах и, стена плача аьлла, тӀуннора бах и. ТӀаккха как будто хӀинца ваша, хьуна тӀаьхьа гӀо боху бина, тӀаккха тӀулгаш доьлхуш хилла. Иштта придумать дина. ТӀаккха цара шаьш а боху цигахь, легенда ю. Это легенда. ТӀаккха бах цара бизнес ю. Иштта хьан дуьйцуш ду къаьстта дац, это дема яй бизнес. Дег ду муха ца олу. Иштта положение йоккха дона. Хьо интернето дуккха хӀума довзийтина а тахана. Массо а метте хӀума хаа йиш йолуш ву кхо ду, ган йиш йолуш ву, хаа йиш йолуш ву. Хьалха мулло дийцарг бен ца хиъна вай нахана. А цо вайна полицин. Хьа а бакъдерг хьа ца дуьйцу. А тахана дӀадерзо гӀерта уьш. Велис. Аллаху акбар. Охо, ниш жаӀар дег ю. Во Христе йиши цун ду тоххале. Аллаху акбар, Иисус сила. Войско Иисуса, вай царна. Дин чу балош вар вуьйш. Маршалла ду массаьрга, хӀара вай председатель правительства вац те? Маршалла, совет старейшин яш ву. КӀант ваш вац, разноцветный галстук йо. Джихад дӀахӀотто ду шайн, вовшах. Дуьнен чохь волуш гуриш юкъа баккхача. 100%. Хьада эти ши, та 10 евро дойтур ду. И бакъал сурт ма ду, и дуй, и мичара даьлла дара? Йо, дӀахӀоттаде, хаза ма дарий. И джихада волчун даьккхина-м дац те? Машалла. Хилар билгало. Исус дуьхьал лодигечу. Безбородый мальчик цигахь, мегите безбородый мальчик шхир. Это как получается? Что ж такое получается, а? Дуьххьара гуш ду суна хӀара сурт. Шу мича даьлла? Шу, тайный архив шиммац. Дуккха хӀума берашка, дуккха хӀума 10-15, баз карьян. Карьян. Да. Через 15 хаза ду, Лубянки подвал архиваш карьян. Машалла, я кайф. Е, цӀена ялсмане юкъуй. Цу чохь догӀу ша долу Ӏилма. Ас абсолютно са ца гатто, тера бизнес юхара. Ас ца гатто. Уже гергара нах мур ма яккха бохуш. Со ма вай нохчохь кхин цкъа а дийцина хезна доцу. ХӀара цкъа 25 шо хьалха, 20 шо хьалха дӀадоладелла хӀума долчунна тера ду хӀара, цул хьалха дацара и тайпа хӀума. Абсолютно. Вот дацара дера хилча, ас олур ма дацара иштта, дацара аьлла, дан ма дацара. Со санна кхин нах ма бу, хууш доцаре. Цара хӀума хӀунда ца олу ца хаьа суна, дан ма дацаре. Цхьа хьайна ма хаьа иштта доцаре. Со армера цӀа веанчу хенахь дац, не то что лулар, иза урамера нах ши шо даьккхина хьанна цӀа веаний хууш, суна ма лелара зуда ега, таг вега, суна хаза хетара, ас ларам бара, уважение яра, абсолютно кхин цхьа а хӀума дацара, просто шен радость дара иштта. Царна дагахь хилла-кх со алар доцург дац, и бай коьртачохь. Да дацара, просто хуьлуш да дацара, хӀунда аьлча хабарш дуьйцуш да ма дацара, цундела да дацара, суна ца хаьа, муха ала дезара, дацара бохуш хилча. Нохчийн мотт хууш кхета веза. Абсолютно. Даже цхьа вообще да дацара, фантазировать да, даже да дацара и тайпа. Дела да лелорах. Со ма лелорах кхинарг иштта армера цхьа цӀа веача дац, дуккха хан яьккхина, дукха бахийтара, ши шо даьккхина. Керста вайна наха юкъахь хуьлуш ма вай ас всё-таки. Чувала нислора цигахь. Чувала цхьацца. ХӀинца ши ча ворхӀ шо даьккхира цо чувелла. ТӀаккха луларниг Афганистанехь вийнера. Суна уьш душманаш бу бохуш бийцинера. Со тӀаккха цига ваха лаьаш вара. Дац, цуьнан тӀехула дӀадекъа дац иштта. Ца нисделира со цига вахар. Дерриге гӀазкхий чу доьттина пропаганда яра сан, уьш душманаш бай, хӀара бай, важа бай бохуш. А тахана церан гергара нах бу гӀазкхий уьш, оказывается. И Талиевш бу церан гергара. Иштта цара ӀийгӀа деш лелош ду вай аьлла бахьа аса. Вайн да доцуш долу хӀуманаш вайга леладойтуш ду, вай кхетаме ца дахкахь, вай ваьш, вайга ваьш, вай халкадойтуш ду-кх цара. Тахана гергара жима хьалакхиа волу кӀант, шен ненан хенара йолу зудчунна мара даже ца йоккху шен гергарчун, синийша. Эста даьккхина цара. Уьш вай чохь хуьлуш дӀадоьдуш долу хӀума ду. Дуьйцуш цхьа. И ирчун ду-кх и хезча. А кхидӀа гӀур дац боху бакъ дац и. Вай ткъа шарахь, хӀара хӀоккхул раздаьлла долу кхин ткъа шо даьлча, вай цхьадерш дӀадойр ду, боккха кӀур хир бу-кх цигахь. ТӀаккха лахьо нохчий хир вац, леха везар ву-кх. Днём с огнём аьлла. Бедуин воцуш, легӀазкхи воцуш, хӀума йоцу хӀума йийр ю-кх цара вайх. Эса далош ду-кх цара. Вай аре ца да массара а ор ца даьлла. Цхьа ши кхоъ дӀахӀоттар хӀокху хир дац хьуна. Массарна а кхочушхӀума ду хӀара. Сакхт бераш хир ду, кхидерг хир ду. Эса далийта мегар дац. Велиса. И цхьаьжча, и мубахала хӀара вочохь ладугӀуш. Дела, мубахала, вочохь вала. Хьуна, хьан тӀаьхьенна кхочур ду хьуна, лартӀахь хӀума дац хьуна. Хала ма хета ас бакъдерг аларна, ахь ца ешчул дукха еша хьуна ас, геша деша хьуна ас. Ас хьалха элира хьоьга. Суна хаьа хьуна дуккха, синчул хӀума дуй. Хьуна Аятал Курсан перевод яц ца хаьара хьуна. И ду хьуна ламаз дина маца волу доьшуш, тасбихь доккхуш. Стигалш латта юкъа лоцуш. Аятал Курси. ЧӀогӀа деза ма дай. Хьо цхьана хӀуманна тӀехь дӀагӀурташ валахь, хьайн бай ойла еш вац хьуна, хьайн тӀаьхье ойла еш вац хьуна. Хьуна вон моьттуш вац хьуна, хьо а эгӀош ву хьуна, хьайн тӀаьхье а эгӀош ю хьуна. Цхьа нах эгӀош хир бу ахь, маца адам дам ца хаьа суна уьш. Цаьрга кхинаш эгӀабойтуш хир бу ахь. Ма де и хьуна. Вай хӀума ма дац и. Вай нохчалла тӀе дӀахӀотта дац. ХӀунда тӀаьхьенна диканиг карор ду хьуна. ХӀинца цхьа дена санна. ХӀара боьхалла вай шариӀат йиш яц. Ислам хьуна вовшах хеза хир ду, куьйга тӀера мода санна хӀума ю, ахча дӀадолий, тӀе а догӀу, дӀа а долий. Важа долу тӀаьхье дӀайоьдуш йолу адамаш дуй вай, халкъ адам дуй, и дуьсу, и дуьсу. Гонда нах бу хьуна суна бойуш, цомгуш хуьлуш. Тахана уьш тӀелаьцна Ӏаш болу пачхьалкхо хьан багара бина хьуна. Сай бац хьуна церан оццул цомгуш нах. Царна хаьа, и гергарлонаш хилча хӀун хир ду. Сеггара хабарш ма дийца, харцдерг ма дийца, цара бала бо шайн чоь бохуш, ца бала бо де. Царна школехь дуьйна дан Ӏамош ду, дика доцу и хоуьйтуш. Вай до подопытный кролик, или крыса ала мегар долуш, оццул кхин башха ца хеташ лелош ду вай къам, вай ваьшша, иза не кхечара, аз кхин, дӀаса цара. Тахана хьуна хьалхе дара, тахана Сирехь хьайчуннаг цхьаъ велча. Плюс шен зудчун царна дӀавахча, берий долуш. Кхин хьалхе дара хьуна. Олуш ду-кх вай, шен кӀентан елла кӀентан бер дукха деза олуш. ТӀаккха ойла е цу хӀуманна. Ахча дӀадолу хьуна, ерунда ю хьуна. Главное, нагахь къам ду хьуна, къам боху, хьан тӀаьхье боху ду. Са, хьан, вукхуьнан, иштта хуьлуш ду. Мотт ла ду хьуна. Нахана цӀий хьуна шура хир ду, хир дац хьуна. ТӀедогӀу хьуна хьоьзза. Хьан берий, беран деана, церан ойла а е, дохко а валий, нисло, хьуна карор ду хьуна. Сан дуьхьа ма нисло, хьайн дуьхьа нисло, хьайн берийн дуьхьа. Хьо санна кхинарг, кхинарг со, ша дерриге вай нисдала дезаш ду вай. Хетий хьо? Цхьа нисвалар эхь долуш хӀума дац, нис ца луш дӀагӀертар ду, эхь доцуш хилар. ТархӀа санна дац, бугӀа санна дӀагӀертар. Ас иштта именно хьоьга ца боху, хьоьга санна сайга, вукхага, кхечаьрга боху ас. Со ву хьуна нисвала гӀерташ. Со вац хьуна нах эс тӀе ийзош. Со ийзийна эс тӀе, но со вац эс тӀе нах ийзо гӀерташ. Со хӀун ду хьажа гӀиртина цигахь? ХӀара хӀун ду те аьлла. ТӀаккха именно и стена плача чу ваьллина со хьаьжча, цигахь карийна хьуна царна, суна церан легенда ю, церан бизнес яра, шайна юкъахь дина дара цара бохуш дац, шайна иштта бизнес яра. Иза бизнес Ӏарбоша еш ю. Но и бизнес дукха тӀехъяьлла церан. Цара уже вай синош хьаоьцуш ду, ахча хьаэца ца Ӏаш. Цара вай целый цхьа кусок яхьа дац, халккхина охьайнина, церан тӀаьхье долчу чохь лаьтташ бу, Ӏарбойн зуда ю уьш, вай тегришна лело хьабало беза бохуш, ирча ма ду вайн тӀехь. Муха гӀур ву сом даьккхина эс тӀехь дахь, со вег, хьо вег, кхин вег. Сацо деза вай аро массара. Ахьа сацо деза, аса сацо деза. Иштта хила деза. Хьо сацо гӀерташ волуш, со эс тӀехь ахча даккха гӀерташ волуш нийса хир вацара со. Цундела массара шен дера дӀадолийна, боьхалла чу яийта ца еза. Вай маршо яккха гӀерташ дӀа ма хилла вай цӀахь дуккха нах. Вай мохк ларбан гӀерташ, мохк тӀехь къам ма бу, къам ма ду. Сан гӀийла ша вадур волчохь вада а ца ваьлча, лаьттан кӀант ма ву дон. ХӀуъа хила а волий. Цхьаверг велла, цхьаверг висна, иштта дӀанисделла ма ду ахь. Иштта хьайн къоман дуьхьа, хьайн Сибрех биг болу нехан дуьхьа, хьайн доьзал, хьайн доьзале доьзал дуьхьа. Ойла а е, хӀума де, хьуна и карор ду хьуна. Хьора йо хьуна, на лет 50, на лет 100 хьалха планаш хӀитта йо хьуна. Когаш кӀел ма еза, иштта дӀахьажа дац. Дезар ду хьуна, тахана цхьаллиг цхьа посольство яц вай. Паспорт еш гӀазкхи посольство ваха веза. Уьш а чубахча хьо бешаш ца хуьлу. Церан бехк бац. Вай ваьш Ӏовдал гойтуш хилча. Хьуна а хетар вара, суна а хетар вара, кхинарг цхьа хьекъалан дика воцуш хьаьлла гича, и аьтта хилча лелар вара. Иза доккху цара вайн тӀехь. Цхьа шайн маьждигаш ца дойту цара. Шайн пачхьалкхехь динарг дохадо цара. Вайн чохь уьш дойтуш ду. Вайн тахана ешар школаш яра, больницаш яра, дика лоьраш бара. Кхетий хьо? Вайн и хӀумаш ма дезара вайна. Массо а кепара дона, инженерш ма безара вайна. Агрономаш ма безара вайна. Вайн чӀогӀа дуккха ма дезара. Дар тӀехь хӀума да ма дац. Вай къам дедда лелаш ду хӀара Россия мел ю. И ахча царна дӀакхоьхьуш ду. Церан ахча ду вай лелош дерг. Вай мел дукха хӀума дан дан дезаш. Вай вовшах хӀаллакдан дезаш дац вай, вай вовшах лардан дезаш ду вай. Мелла хӀаллакдар боху, йо, шен коьрта чу дӀадаккха дезаш ду, Ӏовдал хилар ду, со валахь, хьо валахь, кхиниг валахь. Иштта гуш ду и. Ас сайн дуьхьа ца дуьйцу хьуна. Вай къоман аьллачунна хьан тӀаьхье, массаре вай тӀаьхье хуьлуш ю хьуна цара. Ткъа цхьана дешнехь вай къоман дуьхьа олий, иштта олуш ду хьуна аса. Ойла цунна. Ойла. Потому что мы не можем допускать того, чтобы наши мужчины попадались в отвратительные ловушки прелюбодеяния. Вместо этого мы можем купить секс-рабынь, например, из Чечни. Конечно же, есть военнопленные, которых мы можем купить. Разве не лучше продавать этих рабов кувейтским торговцам на законных основаниях? Они незаконно. Это очень нормально. Примером, заслуживающим доверия, является халиф Харун аль-Рашид. Когда он умер, они обнаружили, что у него было 2000 секс-рабынь, в то время как у него была только одна жена. Над этим можно гордиться. Наш шариат это позволяет, и благодаря Аллаху в нашей стране было много благочестивых торговцев, заинтересованных в этой торговле. МашаллахӀ, Балал. Марханаш АллахӀа къобал дойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. ЧӀагӀделлий шу? Ду шу, шу цига ваха а хевшина, хаьттача чӀогӀа дукха Ӏуьттар дац. Шу а хӀаллакдийр ду шу эскар, шу милици. Шу боьха кафирш дуьхьал кхайкхина джихад. Шу ша эш тхуна кара йогӀур. ХӀун де шу? Схьа дийца соьга, хӀун де шу? Джихад кхайкхош. ХӀун джихад дийца, бижнаш даьжа аравалийтина ву? ДӀаяла, кафирш джихад кхайкхош вара со. Ас джихад гойтур ду, вай шу ма кхаьчна, хьалха яьлла боьхам, я лолахь сиха йоьлла юха кафир яц кху дуьнен чохь. Эй, можешь подойти, пожалуйста? Чё, не смывается, чё стало? СубханаллахӀ, в смысле не смывается? У тебя туалет как стоит? Нормально стоит, ровно. А в чём проблема? По фэншую всё. Брат, он в сторону кыблы смотрит. В смысле, и что? Ты чё, хадис не знаешь, что ли? Какой хадис? Брат, во время туалетных дел нельзя обращаться к кыбле. Ни лицом, ни спиной. Чё тебе, её ломать, что ли? Менять место? Я сейчас покажу тебе, как надо сделать. Давай. Вот так, либо вот так. А ну сядь, покажи. Вот так. Ага. Или? Всё, или туда. Понятно. Распространяйте сунну и не останавливайтесь. Можно ли воспользоваться туалетной бумагой, если сходить по маленькой нужде? Вот даже по большой нужде сходишь, можно использовать этот, туалетной бумагой. Ну, чтобы она была три раза, пять раз, нечётное число протираешь. По малому и по большому разницы нету. Можно бумагу использовать, можно камни использовать. Главное, чтобы очистить это место. Не обязательно водой. ДагӀарх, цуьнан дика хила, Ӏуьйре дика хила боху дагӀарх, цуьнан цхьа а ял аьлла дац. Керста нахера перевод йина схьаэцна ду и. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе ма диллале, цара Ӏим сабахьан, Ӏим масаан олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга ассаламу Ӏалайкум ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? Ва Ӏалайкум салам аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀех далар мел бу хьуна. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Ахь ва баракатухӀ тӀе тоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийча некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх зуда дина вай, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Жан ша юкъадоккхуш ву. Делан до чӀогӀа яхъяра цо. Деле а яхъош дац. Иштта скрипка лекхарг цо вайн тӀехь. До того наивный, до того цӀена адам дац, Ӏехийра цо дойгӀан. Ду де, хьажалахь, и нохчийн хӀума, ирча хӀума ду, ша мазхӀабашкахь хаза хӀуманаш ду, вай хӀуманаш ирча хӀуманаш ду. Говорят, в ханафитском мазхабе разрешено онанизм, рукоблудие, мастурбация, если человек холост, как быть? Нет, это в четырёх мазхабах запрещено. Кроме как уже человек стоит дело между прелюбодеянием или мастурбацией. Это наименьший вреда выбирает, наименьший греха выбирает, этого делает и уходит от зина. В таком положении разрешают учёные. Или же врачи сказали, сейчас, если этот у тебя семя не выйдет, это тебе вредно для здоровья. В таком положении тоже можно. А так, для наслаждения, чтобы этот каждый день делать, это является харамом, по мнению четырёх имамов. Валлаху а'лам. Хьадис дуьйцуш ма вай, цхьана меттахь вир яц, ишак яа мега боху. Бухари, Муслим, дӀаса, пайхамар магийтина бохуш. А вукху меттахь яа ца мега боху. Иштта эццахь Бухари, Муслим дӀадиниг бохуш, да, субханаллахӀ. ХӀинца кхечу хӀуманна лелош ю кхариш, хӀинца кхин назначение ду. Мэр города яхьаш хӀотташ, цул кхин йолуш. Аса яхьаш хӀоттар ву чара, и шахьте цу вуьту. Аса цецбаха. ХӀинца и стена плача хьаьжча, вайра Каабе хьалха нислуш ду. Кхин хӀумаш хьаэцна санна, иза хьаэцна цара. ИбрахӀим иштта цуьнан ритуал, цуьнан ритани цара цигахь. Дополнение шайн хӀуманна дуй. Цхьа мелла иза вукхеран хила ма вай. Иштта хьадогӀуш ду кхара дуй, хьо деша волуьйтуш. Гуш хуьлу кхунна ша дерриге. Уже кхидӀа хьайн къастало кхунна дуй. КхидӀа хала ма дац, кхидӀа даккхий хӀумаш дац уьш. ТӀаьхьа веш, тӀаьхьа лаьачун. Ца лаьачун, нагахь тилавен лелоро-кх ду, молле сердце ма бохура. Наха дуьйцучун тӀаьхьа дӀавода, берда гӀур ву ала. Насреддин мулла олуш вара-кх ду. Хазратин Насруддин вара и. Иштта ду. Шлух цигахь. Лелеса. И Эрсаби вуна дин болшаг, и накъост. Аша галваьлла вуна, иштта яхалла йолуш вуна болуш аз. Вообще цхьа галваьлла вац, 100% ша ву леладо вообще, вукху хьадеш ву и накъост, прикидывается деш. Хьо дина цхьа лайт версия. ХӀума оправдать де, чисто хьавогӀуш. Ву бохуш, аса иштта вела, цхьа цхьа кхел ма хуьлийша. Най, цхьа тхеш. Цхьа цхьанна хӀума тхеш вацара, же болх беш волуш стаг. Ца хезаш, ла ца доьгӀуш ма бац, уьш дукха дика шадерг хууш ду. Хьалелаш бу шадерг хьагуш ма ду уьш. Церан юхабовла йиш йоцуш тера дукха, юхавала йиш йоцург вацара, хӀинца иштта хӀума ду. Хотя бы дӀасаца йиш йоцург. И уже 100% шен болх беш ву. Цунна хетта суна. Алиф, и до, и Ӏайша со, хьуна игрушкаш ловзочу наха, говр гича, и хӀун ю аьлла. Хьуна ца хаьа, Сулим пайхамар и хилли иштта олий дац, говр. Хезар ду кхунна. ХӀинца и стена плача хьо цигахь хьежа волавелча хенахь, мел дика тӀаьхьакхуьу гӀан хьалий, я цаьргара хьаэцна. Не то что Къуръан, цара лелош долу хӀуманаш дац, цара иштта стена бина хӀора, дӀа дахь цига и тоьхна, хӀокху ворхӀ го баьккхича, къинойх цӀанло шуна бохуш. А вукхара ма дуьйцу иштта хӀуманаш. ТӀаккха и стена плача аьлларш, Ӏарблоша тиллина ю боху шаьш жуьгташа и цӀе. И тӀуно гагина цара аьлла ду боху. Иштта цара яхийтина боху и цӀе. ТӀаккха цайна дина цара и хӀума. Хьаоьцуш ду-кх цара цаьргара хӀуманаш, цаьргара ца эцна, цара мичара оьцур ду? Положение. Аса мицо и говр хьахинча вукху приход ма тоьхна шен, ша санна ваийтина волу пайхамар. Лела мегаш ду. Хууш ца хилла цунна. Эца Ӏайша зоьӀас аьлла цуьнга. ХӀунда ца хаьара цунна иштта дерий дӀаса? Аса важа вела ма велли цо, аьлча, пайхамар ша приход чу тоха мегаш дара те кху. Да, да, само дала. ЧӀогӀа приход чу, вукху аьлла. Приход да тоьхна, юха хӀокхунна угодить аьлла гурахь, придумать ша. Шен эонан. Просто гуш яц шена я. Шайн латош меттиг. ХӀокхунна цхьа а хӀума ган йиш йолуш ца хуьлу цхьанний, кхунний бен.